Daddy, yuh nuh feel seh a full time fi yuh stop drink and stop stress over di past? Mi understand, yuh know, man. Mother just left us and gone. But yuh can find somebody else and come off a di past. Kinda right, still. Kinda right, but stressing, man, stressing. Next thing she deh, and next thing she gone. See deh, a mi one. Yeah, mi can find somebody, yes, but a nuh everybody is like yuh mother. It hard. Find somebody like yuh and done. Mi nuh all dat sad. And a fi mi mother too. I understand a di past, but I'm not listen to what yuh seh. Mi nah go drink. Done with di drinking then. Go and go eat your food. Where do yuh come from, a matter of fact? Up di road. Nuh go back pon di road again. Go and drink. Go and eat. Mi go and think bout life differently. Yeah. Yeah, I see we pon di roadside. Go and look out for mi and get myself ready. Yeah. Sawdust! Yo! Yuh know seh down yah mi don't go yesterday. Through rain fall, mi nuh bother go. Mi hear seh fi yuh friend single. So mi bwoy. Down a yard deh. So, Mi single too and a long time. Mi like, yuh know seh mi like him from a long time. A true him did have him woman. Wah yuh seh? Yuh go like yuh nuh know. Mi? How mi fi know dat? Yuh know seh yuh wicked, a true yuh did have a likkle crush pon mi, yuh nuh tell him, but Yourself, man. Mi nah seh nothing still. Wah more yuh do fi mi? Mi a yuh friend. Yuh can just tell him seh mi like him because yuh and him talk, him listen to yuh. Yuh know seh mi a good girl. Plus, yuh know seh him woman gone, yuh know, and him have him likkle youth down a yard deh. Him gone want somebody down deh fi tek care a him, fi wash and Hello. Mi go mek yuh see him. But mi nuh have no time fi set up yuh pon him. So when time anything go wrong, yuh come seh, "Ray, a mi mek dis a happen and dat a happen." When time yuh see yuh like him and Ray, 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 Ray. Yuh see mi? It's a normal pree. Worry yuhself, man. Look here, yuh know seh mi nah come yah yet. Mi a nuh dat di type a person deh. So how mi a go see him? So how yuh a go get him if yuh nuh come yah? Like if mi and him nothing happen, if mi and him left or something, yuh know. Hold on, wah yuh want mi do? Carry him to yuh? Mi nuh know, gi mi him number so mi can talk to him or something, no. A weh him deh, mi nuh know weh him deh. Him down a yard deh. Gi him phone number. Alright, mi a think bout it. Mi a think bout it. Alright, yuh know wah? Wah gwaan? Hold dis. 3, 2, 1. Mi a gi mi him phone number fi, no, him. Oh, what, yuh know seh him just a talk bout? What, bro? Mi never see yuh bad, bro, true because she a tell mi one likkle incident. Bro. Eh? How did? About yuh, man. What do mi, half a mi nuh dead? Half a mi nuh dead. Wah gwaan, yuh remember mi? Yeah. A mi a Miss Madge daughter, man, from. Oh, Miss Madge, yeah. Yeah. Talk, seh she like yuh. Seh she like yuh. 'Cause she hear seh yuh single. So yuh nuh waan talk now and him deh here. Talk nuh, man. So, how people know seh mi single? Just body and mi woman dead. Bad bro, she seh everybody inna di village know seh yuh single. Mi never seh dat now. Yuh a get to di extreme bit. Mi never seh dat. And mi cousin dem did tell mi seh yuh lady pass away. My condolence. I'm sorry. And some rum, mi a plan to go beat her, you know. You know, come check, so. So like mi a tell. Hold on now. Toy. So. Can't take a likkle pic, yo. Mi can't take a likkle pic style, no, man. Just see mi here, so mi a talk to mi woman pon di phone. Yuh know seh yuh live long. She mek mi come off. Mek mi talk, man. Mek mi talk. She mek mi come off. Think seh something important she a tell mi. Something important fi herself. So she want to, she hear seh yuh single. And di whole village know. Yuh see mi? A long time mi like yuh. No, mi nuh know if yuh ever realize. Well, mi nuh know bout dat part deh, yuh know. Mi only know seh when it come on to wanting somebody, yuh know, yuh haffi show interest. Mi never see di interest when time dem back down di line before mi even. No, a mi waan show interest. Di messenger. Weh fi gi yuh di message. And now him see yuh, him a gwaan like seh she shy out or speak, speak now. Nah speak. Alright, so what yuh want in a relationship? Oh, yuh nice. Speak now, man. No, mi nuh know if yuh coulda want mi like yuh like as a woman, like as a wife, could be yuh next woman weh pass away. Yuh understand? No, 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 wait. Stop lying. She said she could be di next woman weh pass away, so she plan fi dead. No, no, mi nuh plan fi dead. Like, mi waan be inna yuh life, that person weh yuh can trust and love, sleep wid yuh. Even one day we can have a family, although yuh have somebody. So hold on. And when dem deh wid yuh, dem dead? And when dem deh wid yuh, dem dead? No, no. She a plan fi dead because she seh she waan be like di Mi waan be like yuh wife weh pass away. Alright. Di thing is, in life, no matter di woman weh we have before, no woman can be that woman. That's true. Every woman be dem own. That's true. So yuh see, when I tell a man seh yuh waan be my wife, suppose mi wife did used to give mi bun, yuh nuh waan be like she. No, no. I'm sorry. Mi correct mi statement. Mi just like yuh a long time. Mi like yuh. And him know. Mi tell him from months now. A true him have crush pon mi. So what mi know? What mi know? What yuh like bout him? What yuh like bout mi friend? Him ways. Him is a gentleman. Him ways. And nuff man out there like this, yuh understand? Yes, mi tell him. Mi even give him mi number fi give yuh. Huh? Yuh believe him seh him tell mi that from months, bro? If him seh it, him seh it. First mi recall bout that time when she come here seh to mi. So, in case a anything, mi think bout it, and then mi reason it with mi, 'cause mi daughter tell mi seh mi find somebody still yesterday. Him tell mi that, so mi think mi a reconsider and get somebody fi true. Yuh can help mi towards inna yard. Yeah, mi a seh no problem. Yuh understand? 363. 363. 69. 69. 16. Why Lime number yuh give him? 'Cause Digicel one mi just give here. I know, di one, this a di Digicel. Oh, so a Lime number mi. Yeah. So here one now. Yeah, yeah. Go on, we a go have a drink. Hold on, wait. Hold on. Daddy, we invite yuh fi have a drink. No, but mi nuh want she shy when time she see mi, 'cause she come like she get shy. Alright, like seh, mi a go back up di road, guys. Mi don't check mi one a mi cousin dem, so mi go back up di road. So mi text her, yeah? Yeah. Alright, look, come on, yuh nuh tell no lie again, brother. Yuh haffi talk di truth and talk yuh mind and don't afraid fi speak out di truth to what yuh want in life. Alright. Take time, man. Alright. If yuh next time yuh can't invite nobody, yuh pay out of yuh pocket. No, bro. Alright. Look, some of di things. Come on, man. Back pon di girl. Yuh know that. Yeah. As much as mi know her inna here. A good girl? I seh, God know, bro. A good girl, man. She's a good girl, man. Must be like her one time, yuh know. Good girl, man. Yuh can talk to her, man. Sometimes yuh want try, but things rough. No, dem way deh bad, bro, man. Yuh just believe in yuhself and believe in what yuh do, yuh see mi? Mi carry mi number still, so when she call mi, mi feel her out and see what is what, because, yuh know, mi daughter down there, yuh know, need something. Clean, clean company that. See mi? Mosquito bite now. Buss up, buss up, man. Bleaching, yuh know. Yuh see mi? Mi like her, though. She decent, man. That's why mi feel mi tek her one time, bro. But I love yuh, man. Like di island drink, yuh know, mi can't go a yard. Yuh know, yuh know. Like mi wait. So if my daughter nuh want mi drunk, she nuh want mi drink, she want fi see mi happy. No, that wrong. I can't drink when baby. No, mi nuh drink round her, man. But one time she tek mi di beer. Remember di kids. And mi dash it weh. Mi tell her seh mi a go stop drink rum, but still haffi drink. Kids a di future, man. Yuh nuh understand the situation. Yuh stress and ill crap, yuh see mi? So mi can't do understand bout di drinking like we, yuh see. A shot a day, keep di devil away. Yuh know that, man? I wish one shot a day coulda bring back di woman. But can't happen again. It gone down di drain. Life goes on, bro. Tell yuh, sticky situation. Yeah, I tell yuh, yuh haffi understand in life, sorrow is or something. But anyway, mi a go, yuh know. Go and do it, man. Take yuh time, yuh hear that? Mi haffi go hide dem somewhere, yuh know, man. I want yuh never left mi pon di road, yuh know. Yuh know, like di street, bro. Yuh see, break. Yeah, man. Mi haffi go, man. Mi haffi go a yard, yuh know, man. And I like yuh weh can stay out and drink. Mi haffi go into my youth. Yuh can keep that drink, man. Time mi done, mi go get. No, no, hide it. Yuh can't carry it. No, hide it. All right. All right. Do di right thing here. Mm-hmm. But see, a mi dem call Father Dustin. Gwaan, gwaan. No drinking today, man. Gwaan, I tell yuh. I know seh mi did a drink earlier on today, but kinda see mi haffi clean up di place a bit. Why yuh don't feel like more and cut off my drinking small, yuh know, 'cause Too much a it mek yuh lazy too, Daddy. I can't bother wid dat, yuh see mi? Because if mi never did a drink from morning, di place woulda done clean up before yuh come and come see di place look like dis, yuh see mi? Yuh know seh a likkle brown girl deh call mi seh him a forward come check mi. Yeah, man, seh him a come here and come check. Oh, wah yuh seh? Yeah, so Already? Yeah, man, so mi just reconsider and seh, yuh know what? I think I gwaan give him a chance, but mi nuh tell him yet. But yuh think quicker than mi think, man. So when him come now, I just tell him like him can link mi. Yeah. So mi a give him di chance. So mi just a wait pon him. So Yuh sure? Huh? Yuh sure? Well, mi mind a seh nuh give him di chance, but sometimes yuh can't trust di mind sometimes. Papa Jesus. So, yuh haffi work wid it. Mi happy fi yuh, mi happy fi yuh. God know, bro. So, Swear. So wah gwaan, no mi woman? It's di same old thing, bredda. Get up and rake up yard every day and try fi see if yuh can mek it inna life right way, yuh see it? But yuh know wah thing go. Thing ever mucho, yuh see it? Thing ever mucho. A so mi see Naya one day, Naya have man stress and man problem wid yuh, yuh know. Naya? Yeah. Dirty Naya? Yeah. She stay one man. Naya? I would never take up dat girl. Ever a man stress. Mi seh, girl a problem, youth. Naya? Big Joe go deh, Big Joe deh. Tom go deh, Tom deh. Harry go deh, Harry deh. Same thing wid Gringo and Gilly Gilly. Him go through everybody inna him neighborhood, man. Youth, a wah mek him a move so like him a him neighborhood bicycle. Mi nuh know if a him man dem a cheat pon him, or she a cheat pon him. Pon Gilly Gilly, youth, who can deal wid Gilly Gilly? Because no, yuh can't judge a book by di cover. No, bredda, Gilly Gilly. Him have him money. Gilly Gilly? Yeah. No, as much as him nasty, him have him money. Him nuh love bathe, but him have him money. Gilly Gilly nuh even like wash him clothes dem, bredda. That's why mi a seh when yuh have yuh money, yuh nuh haffi do nothing. Jah know, youth. A money talk, yuh know. If yuh nuh have no money, yuh can't survive di country, yuh know. Wid her, she have everything, yuh know. She nuh stay like di rest a likkle gyal dem weh a ray, ray, ray and have nothing. Yuh see mi? She a mek use a her thing dem. Yuh see, pray. Yeah, man, yuh see. Yeah, man. Why yuh yard come like that? I don't know what to say. So dem stay, I mean, alone a clean up di place and dem ride through all di while. By car. No, no, a road dis so. Yuh nuh expect dat. If yuh waan rake, yuh rake it, but rake fi yuh yard deh so. Clean a full place. Di place is clean. Yuh see mi? Government a pay people clean di road. Yuh know, people clean di road. Di only thing, dem nuh know dem area yah. Listen, my man. Yuh see when yuh clean di place, yuh nuh look fi pay pon government, yuh look fi pay pon di Creator. Blessings. Cleanliness is godliness. Always learn dat and know dat. Yuh? Yuh? Di Creator. Oh, di Creator. Ah. Yes. Yuh a talk bout God? A wah yuh think mi a talk bout? Oh, nuh seh God, man. Wah yuh think mi a talk bout? Rum? Nuh seh Creator, 'cause mi rather seh God, because yuh can't call God di Creator. Seh God. God is the Creator. Oh, now mi understand. Actually, everything. Too much rum. Too much rum inna mi head. Yeah, Daddy, mi a tell yuh bout my youth. But anyway, seh, yuh need fi get yuhself a woman. God know, bredda, yuh know seh enough time mi siddung and think bout it. But dem a put mi inna stress, dawg, 'cause when time mi deh round dem, bredda, mi can't even get di chance to clean up di place. A be a problem. Ning, ning inna mi ears, ning, ning inna mi hand. No, mi know some woman. Can't bother, bredda. No, let mi tell yuh something. Yuh see, my baby mother weh pass away, dawg. She was the, I would say the perfect one, but she was 99.9. So yuh know seh she good same way. Enough time mi bout 99.91, yuh know. And what? And mi still grown, mi daddy. No, mi teach yuh something wid woman. Yuh see, if yuh waan find a good woman, all yuh haffi do is dat. Yuh see, if yuh have di money, yuh nuh mek dem know. Even if dem know at times yuh have di money, nuh mek it look like yuh cut off a one end and start fry dumpling. All when mi nuh mek dem know, dem search dung di whole place and find it. No, listen, man. A that's where yuh go wrong. Yuh start fry dumpling and yuh mek tea. And yuh start have crackers and tea. Yuh change up it. Sometimes yuh crush some banana wid butter. Sometimes yuh knead some dumpling and boil it wid butter. and listen how dem talk. Yuh see, if dem nuh stay wid yuh in dat situation, dem a nuh good woman. Yuh nuh understand. When mi do dem sitten deh deh, dem a seh dem want KFC, Popeyes, Burger King, yuh name it. Dat mean seh God a show yuh seh nuh good woman dem. Once dem mention dem name, dem is not a good woman. Dem too hyperactive, dem chest too big. And di scammer dem mek it bad fi wi, yuh know, 'cause di scammer dem a gi dem big old lot. Mi see a one girl a boast pon mi one day. Yo. Careful, man. Careful, careful. Yuh need to stop smoke, yuh know, 'cause see a burn up behind. Listen now. Dis scammer mek it bad fi wi. Because him a buy all one. Mi see all one girl a walk past a flash him hair. So mi seh, "My girl, how much yuh pay fi yuh hair?" 50 a town. Yuh think seh scammer alone? All di scammer. 'Cause white people a gi dem money now. So dem a waste it pon di girl dem. 'Cause dem get it easy. Mi a tell yuh, bredda. Di scammer dem wicked and di scammer. Yuh haffi know dat. Scammer, I think scammer nuh easy. Tough inna di street, di scammer dem nuh easy, 'cause dem haffi work fi it. Di scammer dem just die and scammer dem nuh work fi it. A scammer dem work fi it. Oh, oh, oh. None a dem even work fi it. 'Cause scammer chat and di scammer use it. So two a dem a abuse it. Some way, somehow. Yeah. Oh, see, don't you Different thing dat. That's why mi always like her. She was. Wake up, wake up. Come on, Brownie. Tell her seh mi a come, yuh see. Come on, man. When yuh call mi, when yuh call mi, seh mi a come, so yuh a move so while a while, yuh shy? No, man, mi just a tell him seh yuh a come, a come look fi mi, and mi a tell him. Go over there, so go over there, so go over there, so go over there, so. Bad mind, bad mind, she nuh want to know, but a so it go. Yuh can't, yuh can't know dem, man. So anyway, di reason why mi tell yuh fi come now, so 'cause mi want mi friend be a witness wid mi and yuh. Yuh know, dis come like a one wedding. Mi give yuh a chance. So, mi want yuh fi come from mi yard tomorrow, mi introduce yuh to mi daughter. Yeah. Just wear a nice pretty dress. Just surprise mi. So, oh, oh, sorry, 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 sorry. Just sit on yuhself, just go over there and sit on yuhself good now. Unu a mek it look like mi a step on di front track. That's why mi get to come a people yard. But anyway, yuh know, come on, introduce mi daughter, mek yuh get familiar. 'Cause she's a nice girl, yuh know, and she love her daddy, overprotective. Yeah. And like mi friend yah, but still, yuh need a woman fi go find him one. Yeah, mi know, mi know. Yuh know who has a friend? No, man, I'm a good friend, dat man. When mi short fi money, him help mi. Now, since mi back fi money now, and him short fi money, him help mi. A just so wi do it. So, a want money mi really can feel. So, mi nuh think mi shoulda tell yuh dat because dat was private. Sorry, yuh hear mi, General? Alright, alright, Father. But anyway, yeah. Tomorrow, anytime inna di morning, yuh want come, yuh come. Alright. Come here down. Alright, bro. Yeah. Tomorrow. Yeah. Yeah, I left up with. That's good. Come on, can't you? Mi want to talk to you. Alright. Take care, yeah? Yeah. Now come out here, Father just deh a go and dust up di place, yuh see it? Yo, bredren, nuh run dem serious joke. No, man, memba seh mi name Father Dust, yuh know, so when mi a rake di place, I fi dust up, yuh see it? Why a while ago yuh see mi a talk to di bro, yuh push mi one time? Yuh like dat? No, bro, memba seh mi a clean up di place and mi nuh want yuh foot look dirty, so dem can call yuh no type of, yuh see mi? No, man. So mi tell yuh fi come out a yuh way. Yeah, anyway. Real friend like fi see real friend foot clean and something, yuh know, bro. Well, if my, nah, yeah, yuh know, so. Oh, dirty nah, yeah. Yo. Anything yuh call her, seh, hail him up to mi when yuh go down deh, man. When seh time fox can't get di grape, dem seh so. No, sir. Yuh must know. Dirty nah, yuh know, look like yuh a try look her long time. No bother wid dat. Dirty nah, yuh know seh mi and him think different, yuh see it? Nah, yeah. Wi got gilly gilly. Must be mad. Gilly gilly. Dem girl, I love dem. But dat what mi mother seh. Dem gilly gilly. Dem love get heat, yuh know, and gilly gilly heat, so yuh must know. Mad. If yuh did a heat, maybe yuh have a chance. Dem bwoy gilly gilly, yuh mad. Eh? Yuh mad, dem bwoy gilly gilly. Anyway. I go check Naya. Yeah. 'Cause him seh him want money fi borrow, so mi a go lend him so mi can get back some interest pon it. 'Cause dat mi do, yuh know. Fi start lend and get back interest. Yuh always inna dem eruption deh. Yeah, man. Yeah. Yuh love borrow, borrow like yuh And mi a borrow and she a borrow. Oh, oh. Mi, yuh know, mi seh mi start a loan business now. Everybody, if yuh borrow 1,000 from mi, yuh bring back 500 pon it, or 1,500. Like Courts. No. Like a bank. Well, something pertaining to that. Oh. But if yuh a borrow more than 10 grand, yuh haffi gi mi something with value inna yuh house. Definitely. 'Cause yuh know Jamaican tan, yuh know. Dem will tek yuh money and disappear. Nuh run dem a joke deh, though. Dem pay di first set, then yuh nuh see dem again. But yuh see mi, mi smart. If dem a borrow one 80, mi want something weh value more than 80,000. Right. So when mi a sell it, mi sell it fi all 80. Right. So mi money come back easy. Mi nuh want something fi hard sell it. Mi nuh inna dat. Mi nuh fool fool. Nuh run dem a joke deh. Mi nuh like di borrow borrow business. But if she borrow from mi and she cyaan pay mi back, she haffi work it out. Memba mi tell yuh dis. If anybody borrow things and nuh carry back, don't call mi and involve mi inna dat, yuh know. No, no. Alright. Alright. Yeah. Alright. Father dust, yeah, go and dust it. So, yuh a wait from di roadside? Look how long yuh tek, bredda. Yuh see, mi nuh like beg yuh, nuh, over and over, yuh know. No, man. Although a beg, mi shoulda beg yuh. Yuh cyaan seh dat, man. Memba seh mi a keep fi tek care, yuh know. So if yuh a borrow, but wah yuh do yuh have deh? Jacket? If a never one thing, yuh seh a get di handbag, but jacket, jacket yuh backside. Mi bout nuh seh jacket because how yuh wear dat, di put it so black. And that's why yuh cyaan keep no man. Baby, mi cyaan keep no man. Mi nah done wid no man. Let mi tell yuh dis yah. If yuh find dem cheat, mi gone. Mi nah allow mi standard fi no bwoy. No, yuh cyaan keep no man if a seh yuh a move. Mi tell yuh dat. If that's di way how yuh operate, yuh will never have no man. Yuh cannot approach mi certain way. Yuh a borrow money, yuh borrow money. Don't tell mi father. Then how yuh nuh tek out di money all now? Relax, man, a nuh so mi work. Yuh know seh mi should a borrow a financial year gi mi, 'cause mi a likkle G for a long time. Listen mi, when it come on to money, mi nah no G. When it come on to money, mi nah no friend, because if yuh lend friend money, yuh nuh get it back. 'Cause true yuh and him a friend, dem tek all years. Different, G, different. Thing different weh? So yuh wouldn't tek out di money now? If yuh talk bout money one more time, mi nuh give. So wah yuh want mi talk bout then? When mi a get back mi money? Just lend mi money now. When mi a get back mi money? Dat mi want. Next week. Next week Saturday. Next week Saturday. What time? Here with us next week Saturday anytime. No, mi want fi check. 6:30 the night evening. Alright. If 6:31 come, di money double. Which money double? Di amount weh mi tek go home. No. But it even look short. Alright, give mi it back. No, no, no. Okay. 6:30, not 6:31. So we a go now. Yuh nuh ask mi a question. No, we a go. Then yuh just, I know. Just answer mi now, bro. If yuh are, just answer mi now. Don't ask mi no question. Do not. So yuh can go so power on. Do not ask mi no question when mi a go. Business a business. Yuh borrow money from mi, that's all yuh need to do. Don't ask mi no question. Alright, General, weh yuh a go? 'Cause mi only seh dem inna yard, dem go come over and fix my food. We a go cook, 'cause mi hungry. Which food? Listen, mi find one new girl and him a come down tomorrow. But mi inna sex, mi and yuh woman, she can't pree mi, mi different. Yuh nuh fi carry yuh belly go a man yard. Yuh will breed before time. Yuh nah go breed mi though. Yuh nuh know dat. So hold on, as a father, yuh think mi though? Yuh think seh mi a go have my likkle food down deh, come here fi free? Eh? Wah wrong wid dat? Yuh a mi friend for a long time. Yuh think seh mi gwaan give yuh my food fi free? No, wah dat supposed to mean? Yuh woulda give mi fi free. So then if mi a dead fi yuh, yuh nah give mi likkle food. 'Cause if yuh dead fi mi, yuh come a my yard, mi will give yuh likkle food fi save yuh life. Alright. Nuh check mi tomorrow. Check mi next week, Saturday, 6:30, yuh get food when yuh pay mi back mi money. Good? No, I nuh want to see yuh. Yuh lucky, yuh know, thank you. Alright. Yuh know mi things already, yuh know. Gwaan. Yeah. Yuh know seh yuh friend mi country. I mean. My friend. Yuh know seh it nuh easy. Friend a tell yuh yesterday seh him a come down yuh yard come check yuh. What kinda style yuh deh pon? Him tell mi yesterday seh him a come down my yard. Him nuh deh yesterday when time mi a rake up yuh yard. And him tell yuh seh him a come check yuh down yuh place yesterday. Yuh seh yeah. No, him seh mi must, oh. Oh. Him seh mi fi come check him down a him yard, mi nuh remember, yuh know. So him cyaan move so. Things a likkle over yah. I waan mek yuh deh move so. Waan mek yuh like mi friend too. Mi a pree yuh from one day, yuh know. Yuh nah tek time study yuh style. Waan mek yuh like mi friend. Wah yuh a pree mi fah? Look yah, mek mi tell yuh something. Mi nuh waan yuh a watch mi, yuh know, cause mi nuh like yuh. A dat yuh fi know. Nuh true a back then too, yuh used to buy mi food stuff and mi used to hang out and something. Mi nuh really like yuh, yuh friend mi like. And mi see likkle pree other day when mi and him turn up yah so a chat, yuh come and rake things. Like seh yuh waan mek things catch him. Good man. From look inna yuh, yuh know. Yuh think mi trust a likkle red kin self? Mi nuh trust yuh neither. Anybody weh bleach dem kin, mi nuh trust dem. Bleach? Look pon mi. Born brown skin. Watch yuh mouth bout bleachings. Think mi still like yuh? Eh? Look at yuh. Oh, yuh a call mi red kin, yet yuh a try bleach fi come brown like a mi, don't. Problem wid temperature, man. No bleaching inna my thing. How yuh do? Shake yuh hand. Yuh know what? Calm down. Mek mi just mek yuh know something, Sawdust. Mi nuh waan yuh a watch mi, cause mi ain't inna no business. Yuh hear mi seh mi lef from yuh place. And watch yuh call mi name too, bout Sawdust. Mi name Father Sawdust. Watch yuh mouth. Why likkle boy yuh waan name Father? Yuh haffi dust up di place. Yuh think mi trust yuh? Yuh gwaan, man. Yuh hear? Yuh gwaan. A who yuh? A mi father own here. Yuh a ask mi a who mi, a mi fi a ask yuh a who yuh. Yuh father? Yuh tell mi seh Papa yuh father? Yes. Yuh nuh know manners, girl. Yuh know a who yuh a speak to? Mi is yuh new stepmother. Yuh hear? Mi never know seh him daughter so big. Mi think a one likkle baby 4-year-old when him a talk bout daughter. So weh him deh? Weh yuh father deh? Him deh? Papi! Here. Oh, yuh finally come. Yeah, yuh never tell mi seh yuh daughter so big. Yuh know, as much as mi seh mi likkle baby, she still a likkle baby. She about how much so? 12. But I'm still a baby no matter what. So anyway, yuh like di house as yuh see? Yeah man, di house nice, babe. Let mi see. Let mi go inside. Alright. Hold on, wait first. Mi have to introduce yuh to my pride and joy, yuh know. This is Shanti. Shanti. Nice to meet you. Terry. Terry. Yeah. Mi give him name off him mother. Yuh know, him mother was so nice to mi. And it seems like yuh gonna be a good woman in your life. Yeah, I'm gonna be a nice And she push mi to find a new woman, so yeah. 'Cause she want somebody to call mother, but listen, why yuh love her, like how yuh respect mi. Yeah, man. Nice, sweet likkle girl. We're gonna, no, give me a hug, girl. Mi go and talk and everything, so come there. Hold on. Yeah, hug, girl. Yeah. Kiss mi. Let mi tell yuh something. Yuh a mi new stepmother, right? But really and truly, mi don't like kids. I don't have none of my own. Mi don't like pickney like that. Yuh understand? Mi and yuh can live good under yuh father roof. Once yuh don't cross my path, mi don't cross your path. Yuh understand? Yuh can tell mi any likkle thing, but don't get too comfy wid mi. But like yuh hear though, I wouldn't have reserved her like Huh? No, man, she good. Yuh know, get along. Yuh like her, right, mi daughter? Yeah, mi like her. Alright, so. Don't come inside. Okay. Alright. Yuh talk to mi daughter a likkle bit. Make sure yuh don't give no trouble. And no talking. I know yuh not that type of person. So anyway, mi glad yuh like her 'cause she gonna be your stepmother, yeah? Alright. Well, yuh know seh weh yuh just a come from road. Over mi yard. Yeah, man. Yeah. Go on in, go on in, man. Go on in. Man, this man, yuh know, just, yeah. Introduce her to di daughter and thing. She good, she alright, man. She nice. Good, man. Good. Good. Brown, maybe. Yeah. Just a likkle red. No, man, a good girl that, man. Yuh come link this man and yuh come link mi fi one good energy. If yuh trust a girl deh, yuh know. Yuh see what I mean? And yuh watch her, yuh know, brother. No, man, mi nuh think seh, yuh know, she nice and everything too, yuh know? Nice outside, but what about inside, brother? Mi nuh trust a likkle red girl, let mi seh, brother. No, when woman pretty, dem truthful. Truthful. Yeah. Dem hurtful. Mi nuh want yuh get it twisted. No, man, listen mi. If any girl dem pretty, man, dem truthful, dem nuh tell lie. But yuh see, ugly one, dem haffi tell lie. Yuh a go learn. Who that? Yuh a go learn. Yuh see, yuh learn. Mi a go flip back inna your brain. Just remember that. No, man, mi nah learn, daddy. That girl is a good girl, and mi daughter seems like she like her. And mi left di two a dem pon di veranda fi go and talk, and then dem introduce demself, and Come like your daughter have a mind like you. Yuh know. I think the same way, brother. No, man, a good girl, daddy. Relax, man. Weh yuh a talk bout? Yes, a good girl. Well, she nuh start cook yet. So, tomorrow she a start cook. So, mi, How yuh know she can't cook? Then I go seh tomorrow she a go cook. When yuh watch her good, yuh know, yuh sit down and lay down on bed, and make she carry no food from out a door. Make people cook and tell come in from here and cook and she cook, yuh see mi? Who? Full of tricks. Think a who? Think a who cook? Yuh know, man, she can try that with mi. I seh lazy, yuh know, brother. They don't want to leave them in a sitting over there. Yeah, well, mi nah drink no rum bed. But anyway, I a go back down still, 'cause she don't know fi mek yard. No, she don't know fi mek yard. That's what yuh do. And make she stay down there when yuh nuh deh. Alright, so. She might done search the place already too. Search the place? No, man, no, no. Not fi your place. No, not for that. Not for that. Make a check, second check when yuh go down here. Alright. Holy. Wah gwaan? Him nuh deh, man, him just gone pon di road. Mi call yuh fi tell yuh good news. Yuh know seh weh yuh did tell mi seh fi do, it come true. Yeah, man. Only thing mi left fi do, yuh know, a fi get di will. And mi a go look for him. Yes, girl, yuh know seh mi have everything under control, man. Listen to mi, Chin. Yuh know mi from long time. Yuh know mi nah mek nobody ketch mi. Mi daughter inna him room deh. Him a introduce mi to her this morning. Yeah, man, she about 12 so. She nuh know threat, man. She nah go find out nothing. Yuh know seh a likkle pickney dat. Although dem kinda nuff. But dem nuh suspect nothing. Yeah, so mi just a get settle down and something, and then mi go look fi will and something. So mi haffi get my hands pon dat now. Mi haffi get my hands pon dat. Yeah, man, so everything good up deh. Yuh can come look fi mi now and then. A nuh one problem fi come check in. Remember seh mi can just tell him seh a mi friend, yuh know. Him nuh know wah wi a plan. Yes, girl. Yuh know seh a so mi come down already, yuh know, man. As mi seh, wi just waan get away. Wah gwaan now, mi general? Nobody has mi come here seh yeah, yeah. Nobody wid it. Yuh salt mi up. No, it's not salt. It's a sign of destruction. Anyway, no problem. Yuh know seh mi come fi borrow money from yuh? Same thing. Sign of destruction. How yuh call destruction? Hey, hey, mi might be friend, but watch yuh mouth and know wah yuh a seh to mi. No, man, sometimes in life, you know, I don't really style mi a style, you know, it's just the slang. I knew talk inna Jamaica, when yuh yawn and somebody a come a sign of destruction, they a beg dem, a beg yuh. Or nobody wid no slang, nobody wid it. Try nobody wid it. So anyway, how much yuh look fi borrow? Yuh know seh mi borrow one likkle 15 from yuh and pay yuh back 10. For everyone a full friendship. What again? Mi nuh hear yuh. Listen now. Talk louder. Alright. Alright, come talk louder. Yuh know seh right now mi a borrow 20 grand from yuh, but mi pay back 15 and di 5 grand a full friendship. Mi raise it higher because yuh seh yuh nuh hear. So more yuh seh yuh nuh hear, more mi raise it. So, let me get this clear. Yuh a borrow 20 grand from mi, right? Yeah. Yuh a pay mi back 15 grand. Yeah. And 5 grand a fi mi. Fi mi and yuh friendship. Fi mi and yuh friendship. Yeah. Yuh see, as of now, yeah, mi and yuh nuh no friendship. What the hell? So yuh a go pay mi back my 20 grand plus di interest. Mi and yuh is no friend. So nuh friend. When it come on to money, mi and money a nuh friend, so dat mean seh mi and yuh a nuh friend. Because every time mi have a money inna my hand, it gone. Right now, my Browning down deh a cook, yuh know. She a cook. So, mi nuh know weh she a cook, but she just come. So yuh can't give mi $6 then ackee mek mi go cook. It's a true. Hello, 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 hello. Dem yah haffi go a foreign. Bredda, how yuh stay so mean? Mi yuh friend. One lady, one nice, pretty, handsome lady. Oh, so lady can handsome now? No man alone handsome. No. I don't call man handsome. I don't do that. A nice, beautiful lady overseas asked for them, so I'm gonna pick them out, oil them up, freeze them, send them to Cynthia Ray. She deserve it. She can't give mi six pad, six pad nah kill yuh. No, mi know. Look here, girl. Look here, girl. Alright, alright, then give mi three, give mi three. Three nah kill yuh. Let me ask you a question. But look at di three yah, daddy. Three nah kill yuh. Try mi three then. Give mi three. Mi want three. Hello! I'm talking to you. You come here to borrow something or not? Alright, alright, alright. Give mi, let mi 20,000. Let mi 20,000. How much mi a get back on it? 15, yeah, 15,000 mi go pay yuh back. Alright, mi go pay yuh back 17 and 3,000 interest. How much money yuh a give mi back, Tessa? Yuh think mi a dunce? Do di maths. Yuh pay mi back 17 and give mi 3 grand interest. Yeah, mi go pay back yuh whole 20. No, mi friend, mi can't do it. Cannot do it. I cannot. No. Alright then, alright. Di friend find that. Yuh nuh want no woman down here, bredda. To do what? Mi can't come here, come keep a funny some company, so mi nah pay it back. No, mi have a Browning deh right now. Chop, Browning out of style. Let mi tell yuh one thing right now. Yuh see? Yuh see, since yuh come here, this wire just a bug mi. It's like something off with yuh. Nuh off with mi, child. And that's why every man weh deh with yuh gone. Oh, come tell yuh this here. Since yuh want talk about every man weh mi deh with gone, yuh a go deh one man weh a cheat. When dem cheat, yuh nah go cut. Okay, so yuh a cheat pon di man. If yuh man a cheat, mi a go cut. Every man weh mi tek up, dem love cheat. Dem want have 10 million girl and have mi. That's a lie. No, you're telling a lie deh so. And any man come pon di earth and tell mi seh dem have at least, let mi share something, 50 woman, dem a liar. When man flex dem money, dem feel seh dem can eat it. Unu man love cheat. Unu can't keep unu thing inna unu pants, no. Let mi ask yuh a question now. I know that go like yuh want pick up, yuh know, man, di tree and man and everything like that. Yuh know seh unu bad. No, yuh might nuh bad, yuh know, but others a man dem bad. It's when yuh a judge man, nuh judge mi. Mi never did judge yuh, but 'cause when mi a judge woman, mi nah judge all, because mi know seh some woman dem licky licky. Like how some man licky licky. Vanity catch dem. Vanity catch nuff a unu too. Catch who? Man. I mean, work hard and build it. Hey, nuff a unu man a look fi go run down white woman fi get green card. Hello. Dem call that licky licky. Love unu belly. Vanity. Mi nuh run down green card. Mi can get green card. Mi have value. When yuh have value, yuh can get a green card when yuh want it. All I have to do is find mi a good woman and married and settle down and get pickney with and I get a green card. So that vanity that yuh a run around fi get things, no? No, mi never seh that. Love, love, mi a look fi love. That's all mi do. Di problem woman dem mi did have, yuh ever see mi green bone yet? Yuh ever see mi? Of course mi see yuh green bone. I be a young girl, mi see yuh talk to out a road. A school, mi a school, and mi a teach dem di right from di wrong, because mi see dem a do wrong thing. Just like how mi see yuh pass through 10 man, a di same thing. Hey, mi nuh pass no 10 man. Back up yuh word. A five man mi ever deh with. So hold on, di other five dem, a who did do dem? Which other five? Want to Stony and Leper and Tilly and Topper and Shatta. Want to dem? Mi nuh know what di name so, no. And mi nuh different now, yeah. This now, yeah. Yuh know seh fi mi friend know bout yuh, mi friend chat yuh and know. Mi friend Maybe yuh look him and look mi and mi nuh want him. Which friend that? Tell mi name, because all a man we a look mi friend tell mi seh, what name? Mi can't be What name? Weh yuh friend name? No. Because wah look him and look mi and can't get mi. 'Cause when man a look woman and No, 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 mi conscience a bother mi now. Mi can't be seh deh with that dem man dem. Briggy. Who? Who? Me? Mi a go deh with Briggy? So mi hear through di man and money a go tek up di man. Me? Mi fi look fi deh wid Briggy? Because a money mi tag along so, girl. Oh, so hold on. Yuh feel seh if mi did deh wid Briggy fi money, woulda still deh wid Briggy? Yuh damn idiot. Mi nuh mek dem deh money fi deh, dat dem a deh not even be here though. So a lie fi mi friend a tell pon yuh den? Mi tell yuh seh yuh friend Guzzle a look mi. Who, weh name? Weh yuh friend name? Mi nah call no name, mi nuh informer. That's why yuh nah call him, 'cause Guzzle a somebody weh a look mi. A Father Dust. Who name so? Okay, same thing, then dem look fi yuh den. Maybe yuh know him as Father Dust and Guzzle know him as Alien or Satan or some other name. Him name Top Link. Hold on, Top Link weh nuh love beard? Sorry? Top Link weh ever a look mi? No, no. Weh a look mi and mi cousin, mi other cousin, three cousin one time. Come out of here. Mi nuh bother with no money. Yuh can't diss my friend. Top Link a look mi and my other two cousin dem. Let mi tell yuh dat. Yuh gonna want to pick up yuh cousin? Listen, cho, cho, cho mi get. So yuh nah wanna lend mi money? No, cho mi get. Oh, so yuh think a talk di truth bout yuh friend now? No, cho mi get. Mi nah lef yuh until yuh gi mi money. Right. A something come talk to yuh bout. My daughter, wah happen to yuh, little man? She a tell mi seh yuh nuh write to mi. Yeah. Yuh sneaking. Yuh always deh pon phone a call people. Mi nuh understand di situation between yuh and her. Yes. Yuh know seh a likkle pickney dem. And mi never do nothing fi yuh daughter, tell yuh daughter why she wouldn't like mi. Yuh understand? But maybe through mi wi rough him up and set her, yuh know seh a through mi new, mi feel like seh a through, yuh know, she nuh get used to mi yet, so she feel uncomfortable. And mi nuh want she feel uncomfortable wid mi, yuh know. Yeah, because mi love my daughter, mi nuh want nothing come between my daughter. So yuh see, when time mi a try fi put di right thing, mi want two a unu fi happy. That's why mi carry her so she can happy. So if yuh can just Mi talk to her nice, babe. Mi iron her uniform in di morning time, mek sure she eat something. But mi nuh know wah happen to her, babes. And mi nuh deh pon no phone wid nobody. Mostly a mi friend Chin, weh mi always a tell yuh bout. A she mi always deh pon phone wid. No, 'cause too she a talk bout daddy nuh trust her. She this and she that, and she a try rob yuh, and she a try find Babes, babes, babes. What kind a talk? Hold on deh. Weh she get dem deh talk deh from, dat deh likkle girl deh talk bout rob? Weh she know bout rob? Mi nuh know, but memba seh dem a come out inna age, so Mi know, babes, but mi woulda never rob yuh. No, man. No, man. Mi just waan mek sure, that's why mi a try talk to yuh and tell yuh seh, just stay pon di right side. And wi can stay yah. Weh yuh a look bout? Bully beef. Alright. So, alright. In di meantime, just go and do yuh thing. Babes, listen to mi. Mi know seh yuh daughter. But nuh mek she tell yuh no foolishness and come trick yuh up. No, sometime, a true, a true. Yuh really a listen to her? Or rob? Yuh know fi mi rob? Alright. Mi a thief? Di next time she create a scene on mi again, mi go send her go her grandma. Yuh see mi tell yuh dat. Mi nuh want nobody really a tell no lie fi mi, babes. But mi just nuh want di pattern. Just stay pon di right side. If she nuh behave again, I'll talk. If she nuh behave again, straight to her side. Yes, mi always deh pon di right side, babe. Mi nah trouble her. Think seh mi a go something and she a get some. Oh. Yes, sir. Alright. Memba seh mi just come yah to yuh, girl, so yuh haffi hold on. But him likkle daughter, she about 12, I think, a dat him seh. Enough. It's like everything him waan tell him father. But him know seh she can go round mi, mi skiller than she. Watch, a go tell mi father. Wah yuh talk bout? Hold on, no, please. Tell yuh father what? Girl, go bawl inna yuh room. Mi a go tell mi father, man. Tell yuh father what? Wah yuh a go tell yuh father? Mi deh pon mi phone a talk to mi friend and, yuh know, weh yuh, yuh see mi call yuh father and tell yuh, go inna yuh room, likkle girl, yuh a get too bright. If yuh see mi a size, eh? Yuh see mi a talk to mi friend and come inna mi argument. Move out a mi sight. Oh, Lord. Yes, mi glad yuh come. Huh? Yuh know seh dat nuh no manners? Wow. Mi deh pon mi phone a talk to Patrine. Patrine! She hang up, could it? Oh. Patrine hang up. So mi to where di girl come. Yeah. Terry! You sure? My daughter? Come here! Terry. A true mi don't put mi hand pon her, yuh know. You say nothing to her? No, sir. Mi only tell dem seh mi a tell yuh. Tell mi what? Boy run a chat to friend pon phone now. But yuh nah go believe yuh vibe. What? What? What mi da? Babes. Babes. What part of good? Mi like mi a likkle pickney? Mi a big woman. Exactly. Likkle girl, come stand up in front of me. Come stand down now. Let mi address this one. Come stand up in front of me. Stand up in front of her. Yuh fi have good manners. Mi tell yuh already, yuh fi Likkle girl, mi did deh pon di phone a talk. Mi nah talk nothing bout yuh father. Mi a talk to mi cousin, yuh remember Patrine mi always tell yuh bout? She mi a talk bout seh mi can't wait fi go up a country. But mi never did waan tell yuh. No, that one is a lie. Weh yuh mean that what? Jeez. Mi never, she never tell that yet. So, girl, yuh know seh yuh need to start send yuh a church. Look here, babes, yuh know seh mi nah tell yuh lie. Yuh haffi behave yuhself. If yuh tell any more lie, mi a go put yuh out. This girl come out, come blah, blah. Interrupt argument, Patrine, a fi a seh a who dat? Alright, babes, alright. Yuh know no manners, likkle girl. Alright. We sort out di matter. Yuh what? We can't, if we can't live good, mek mi just send yuh go a yuh granny and yuh stay here because No, it's maybe she a get too big. She just come blabber out inna mi phone. Everything good, no man. And then yuh look pon mi and a tell lie in front of yuh father face. Relax, man. Relax, man. Yuh know, send her go a granny. Just relax, man. Alright. Yeah, yeah, go from there. Go stay. Because yuh can't take it, blah, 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 blah with it one. So, here. Come, get yuh bag. So yuh really a believe she over mi? We a go. Just relax, man. Just relax. Just relax. Yuh know, no man, as a, yuh know, where yuh get dem a lie from out yuh mouth? A good girl. Yuh see mi a talk bout, babes? Just relax, man. Alright, come. Come, come. Come. Yuh a mother fi mi, not Why yuh cut yuh eye off from mi likkle girl and mi nuh do nothing? Just relax, come, so come back, man. Relax, man. Come and talk to yuh, man. Patrine. Wow, yuh cook. No, no, yeah, wait, let mi see something else. Let mi see something else. Hold on. No, man. Oi, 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 look here, look here, look here. Look, come on, come on. Yuh come fi wreck mi. Come out a pot. Yuh bright and face. Weh yuh a talk bout? Where is that piece? I will pack a piece of yuh. See di next piece pon di table. Weh yuh a talk bout? No man pack a piece, look. No, man. Look here, give mi this. Come here, girl, Olivia. Yuh seh yuh daughter how long? Yuh can't cook too much peas. Yuh shoulda even cook inna dis a pot of thing here, yuh know. Yuh know what? Inna dis. Inna dis likkle enough. So weh yuh expect eat such likkle bit a food? Mi nuh know weh yuh mean, but mi love my belly, right? If a mi yuh want fi come eat likkle bit a food and sicky sicky, eh? No, listen, man. So mi ask a question. A di whole a di meat, yuh Of course, mi cook di whole a dat, babes. Mi have a French fry and cook it down, home style. Weh yuh talk bout? Alright, mi nuh no problem, yo. Cook yuh rice. Cook yuh one pot a rice and mi a mek sure mi call mi daughter over here. She come eat. No, no, no. So what? Suppose mi feel like mi waan invite one friend dem over some Sunday dinner. Invite weh? Beer. Mi nuh, yeah, of course. Inna my residence? Drink two cold beer. Inna my place? Yeah, babes. Drink two Red Stripe beer and eat. No, mi stop drink. Mi daughter broke mi out a drinking. It stop. I'm not taking up no more drinking. Don't cross the line. Please. Alright, but food soon done cook. Just relax here and talk bout whole heap a food. Mi nuh like cook likkle bit a food, babes. Not even the soup, man. pot pon road, yuh know seh nuh full a peas. Yuh mek soup fi yuh, 'cause one soup pot here, yuh know. Yuh talk fast. Cook, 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 cook weh yuh cook. Mi a go do it. Cook weh yuh cook. Cook. Bitch. So. Daddy. Wah gwaan? Seh mi deh a stress out, man. Mi look fi it, mi look fi it. Mi a wonder which part him put it. Mi seh, mi cyaan find it, mi look inna di room. All, yuh know, likkle table weh him have, look, mi search dung di whole a it. Normally, yuh know seh him woulda put dem deh inna di drawer. Him nuh did deh, mi a look under di bottom a it, because yuh know some people dem table be under di bottom a di table. Mi cyaan find it, man. And mi been a search. Mi haffi a wonder if a inna di roof him put it. But mi nah give up. Mi still a go look, 'cause mi haffi find it. Yuh know how it go. Mi a wonder which part him coulda put it though. Yuh know wah mi look fah? All just a while ago, man, mi search dung di whole place. Back and forth, mi look under di mat. Only place mi nuh look, a inna di middle a di settee. Look inna di settee deh, mi nuh, but it look a white cloth. It even look like it cut or stitch back. But normally, mi nuh think him woulda hide it from mi. No, sir, mi nuh think him woulda have it pon him. Something like dat, dem a go put it dung a one place. Yeah, weh it nah go wet up or nothing. I don't know, but mi know seh mi a go look fi it. Everything alright. Mi just waan find dat and get dat outta mi way, yuh know. Yuh know seh dat a di biggest thing weh mi have pon mi head right now, yuh know. Fi find di will. And if mi cyaan find it, yuh know how it go. Mi didn't even eat nothing from morning. 'Cause di way how mi stress out, 'cause mi think seh one search mi search, mi woulda find it. Mi cyaan find it. Mi a think mi a look bout something. Mi a fry one egg and bread yah, man, 'cause mi nuh really feel fi nothing. Mi just waan find it, man. If mi find it, mi feel good. Yuh know, mi just waan find it. Anyway, mi a go look. Mi kinda hungry, so mi a go look bout something. Take care. Yuh can text mi. Sis. Wah gwaan, so yuh come. Okay, I coulda seh, next time I check, 'cause yuh could get around here, yuh know. Listen mi. Mi nuh see no way how mi a get no money nuh deh, yuh know. So yuh nuh get nothing, get through with nothing? Yeah, mi have one likkle change, yes, but Dre have him daughter. Most a di money weh him spend upon him daughter. Yuh try kill him or something? Or mek wi tek over yuh house and sell it? Girl, mi like mi a murderer? Eh? Weh yuh want seh mi go murder people for? Yes, another plan again. Him a plan fi rob mi father. Look, girl, is a sick, a true mi nuh want. Feel like seh girl, a true mi nuh want go a prison, yuh know. Unu feel like come back inna yuh room. Go inna yuh room, likkle girl. Nobody nah plan fi kill yuh father. Hey. So she nuh. I don't want, actually, I don't want put mi hand pon her, yuh know. James. Wah gwaan? Yeah. My friend a cool out now. Yeah. Wah gwaan? Just go fi mi daughter, man, 'cause mi think a full time fi carry back in. So. Babes, why yuh carry back in? No, man. A full time fi she move out good. Di likkle girl waan send up mi blood pressure. Wah yuh mean by dat? Every minute she come a pin down things pon. Terry, mi beg yuh to fi carry back, come back. And mi a Yes, no, mi and she can't go stay. Terry, come here. Yeah, come. Wah she a do? She a give mi middle finger. Ask. A babe, wi deh yah so a talk and she come interrupt, so wi a plan fi kill yuh and all these things. And wi nuh plan fi kill yuh. Mi come fi yuh, yuh beg mi do fi come fi yuh up deh. Weh yuh seh did have pon di phone? And she a lick babe middle finger and all this is attitude and a This girl come and call mi bitch. Eh? What kind of style dem deh? No, man, no worry. What kind of style this yah? No, what? What kind of style what? Mi seh, yeah, something fi show pon him phone that time. Go fi him. Want him. Alright, mek wi see what she got in her phone. Yuh find it? And this? Listen. So all along, mi daughter a tell di truth. Wah yuh a talk bout? Yes, it's mine a some pranks she a deal. Prank where? How much phone? How much phone? Alright, yeah. This is a war is going on. So yuh see, mi cyaan move yuh in yet. Yuh a go stay a yuh granny until mi find dem. Yuh see, when mi find dem, yuh can come back. Mi thank yuh, and mi sorry. Yuh hear? Mi sorry. Mi sorry. Come, mi carry go out deh. Mi sorry. Bwoy, mi fool. Mi fool. Mi shoulda trust yuh. On, Papito. Yo, let mi tell yuh something. Mi call. What kind of girl yuh give mi, daddy? Yes, I want. Di brown girl weh yuh give mi a try rob mi, daddy. Mi seh mi mek off her a while ago wid two, wid di other friend. One other friend dem. Rob yuh? Yes! A try fi find di will and cash and everything. Mi did tell yuh, youth. So wah yuh give mi her for? Mi did tell yuh seh mi nuh too trust a likkle red skin gyal, yuh know. So wah yuh give mi her for? Wah yuh give mi her for? Wah yuh give mi her for? Watch it! But mi give her, and yuh come talk bout she look like good girl and this and that. I want to see yuh. That? What yuh mean? And mi tell yuh seh dem pretty outside and dirty inside. Yuh tell mi seh nothing nuh go so. No, mi, oh, oh, yuh alright, man. Oh, fi true, mi tell yuh seh, oh, fi true, mi tell yuh seh pretty girl nuh tell lie and pretty girl good. But mi wrong fi that. Mi cyaan judge di book by di cover, daddy, but at least yuh coulda give mi a likkle heads up. Calm down yuhself when yuh look pon dat deh book deh. Yuh see seh no cover nuh even deh pon dat. Girl, anything and mi daughter save mi, yuh know. Anything but dat run, dat red, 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 red. Mi seh mi daughter video her because sake a she, mi seh no, mi daughter gone and mi mother gone stay. Eh? Gone and mi mother gone stay because a woman. Brother, yuh see, from my mind, it kinda likkle bit inna her. And mi go home and mi go dream bout her one night, brother. A Creator mek mi know, daddy. Seh, don't look that way. No, but don't look that way. True yuh did want her like her one time, mi think seh, bwoy, fi follow everything weh yuh seh, it nuh mek no sense. Brother, crosses dat when mi look pon him and think bout it. Crosses. Yuh hear? Yuh just nuh listen, youth. Yuh don't listen. Yuh just always gwaan like yuh perfect. And yuh know everything. Dat wid yuh. No, nuh really seh perfect, yuh know, daddy. Yuh nuh understand. Mi is a man, right? And mi have a daughter. Mi nuh want deh a house by miself wid mi daughter. Mi want a woman fi tek care a her. Understand that. Mi cyaan bathe her and put on her school uniform fi go a school. Mi cyaan do all a dat. Mi cyaan mek breakfast. Mi cyaan do all a dat. Mi understand dat. But yuh know weh yuh need? Yuh need some a dis. Yuh need fi start smoke. No. Yuh can see through people, brother. No, no. Smoking nah go mek mi see through nobody. Mi and my Smoking mek yuh see through people. See if dem heart clean or see if dem heart dirty. High grade do dat. Real weed do dat. Yuh know something like, mi know. Tell yuh dat. Dat weed dat, yuh know, dat, yuh know. Too much rum nuh do it, mi seh, youth. Weed mek yuh see through people. How yuh think seh mi coulda know seh red skin deh nuh good? Daddy, yuh couldn't know, yuh couldn't know dat because yuh did a looky, yuh did a looky, but true, yuh see mi and I deh now, yuh find grudge. Look, look, brother, from mi see she come inna mi yard di day up so, and a right which a mi a sweep di garbage, she come tan up and seh mi bad mind unu. Mi know seh nothing good nuh inna dat. Yuh hear? Nothing good nuh inna dat. No, no, no. A rubbish. We must find her, man. Yuh hear? A rubbish dat. We must find her. Tell yuh dat, yuh hear? Must find her. Yuh see a likkle one now, yeah. Yuh think seh mi nuh hear seh him a chat mi bout mi a look, look, look him. I waan see him too, yuh see. I waan see him. Oh, yuh know seh she a chat yuh? Hear. Lord of God. My Creator tell mi everything. Yuh hear? And my ganja mek mi know everything. I know something because she tell yuh dat. Know dat. She come here one day, yuh know. So long. Yuh know bout it too? Yeah, she come here one day and a talk bout it. Yuh nuh rate mi. No, nuh seh dat, man. Mi run it, yo. Yuh nuh rate mi. I want this a day a long time. Yo, mi seh mi draw piece a stick off a her daddy. A one piece a stick mi run down off. Yuh cyaan trick mi up, bredda. Yuh nuh rate mi, 'cause if mi haffi talk first, yo, nuh do dat, man. Suppose mi never have my high grade fi tell mi dat. No, nuh do dat, man. 'Cause if yuh high grade, it good, yuh high grade. I tell yuh, mi nearly lick her down. No, mi high grade nuh tell mi dat, because if mi high grade did tell mi seh, yuh, Ray, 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 I woulda problem, bredda. No, mi seh mi nearly lick her down, daddy. Wah yuh seh? When him seh, boy, yuh nah bathe, mi tek up one piece a stick. Hold on, hold on. Weh she did deh? Weh she did deh? Right yah so she come and borrow money. That's fi di money mi nuh lend her. Yuh nuh get fi lick her from right yah so. No, mi a joke business deh, yuh know, bredda. Mi run, daddy, but anyway. She, we must find her. We nah leave her. Must find her. Everything good, man. Much yuh rather? Browning. She nuh find di wheel. Yuh think I idiot? Not di Browning, di crosses. Much rather. Who, Naya? Oh, bro. Yuh chat to mi like yuh did a drink? No, man, but yuh seh, mi seh di Browning, yuh seh no, di crosses, then mi have. So wah di crosses? No Browning. Alright, yo. Redken. Yo, no. She nuh get nothing fi rob. Because I left everything up a my mother yard. Di will and everything. Mi seh. Yuh think mi a idiot? I left di will and di money up deh. A tough boy. Mi seh, when my daughter start talk to mi, mi never did believe mi daughter, but one mind seh, yuh know wah? Mek I move di will and di money left from mother yard. Oh, God, Jesus. 'Cause mi realize dem a watch seh mi a lend loan to people. How much money yuh move go up yuh mother? But yuh nuh deh yah, man. Mi done see out yard already and see seh everything good. Between mi and yuh, 2.5. Yeah. 2.5. Because when mi lend loan, mi get back only fi interest. Five? Yes. That's why mi seh go inna loan business, daddy, help di community, lend dem loan, and then get interest pon it. Dat sound good, man. So one community, yuh hear dat deh? Yeah, man. Pipe deh inna yuh money. Yeah, man, 'cause when yuh lend dem money. One company, daddy, give a pint deh inna yuh money. No, no, one company. Everybody inna di community, daddy. When dem borrow money from mi, or if dem borrow 5 grand from mi, dem haffi give mi back all 1,000 or 1,500 pon it. Mi nuh, so mi shoulda listen to yuh friend dem time deh. Exactly. Mi nuh kill dem like a bank. Bank there. Woulda have whole heap more weed fi smoke right now. Anyway, mi did listen to yuh friend dem time deh, bredda. So mi coulda see whole heap more people. 'Cause weed deh a talk bout. Gwaan. So mi can run. No, mi a go pon a mission right now. Alright, alright. Look more here. Yeah. Thing good, man. And stop smoking. Go a church. Oh boy. Who dat? Yuh nuh open, man. Here's to this peaceful community. Hi. Come to. Hey, name Naya, though? Yeah, man. Oh, a Chin send mi down here. Oh, a yuh Chin seh come down here? Yeah, fi come stay. Yuh know seh Chin a talk to mi, but dat true, she a break up, mi nuh really hear wah gwaan. Wah happen? Yuh know seh though, mi and Chin turn up fi rob one man. Rob one wah? One man. Hold on deh. Yuh know one man name Popeye? Hold on deh, mi friend deh. Hold on fi wah? So, di ting go sideways, yuh know, him ketch up pon wi and find out, so mi haffi go cool off, yuh know, 'cause mi cyaan mek him see mi. A wah him do? Which Popeye dat though? Yuh know Popeye have one daughter, man, weh live right down di road deh. And mi used to stay inna yard and tek care a him and do everything fi him, but mi did forget di will, but mi coulda get it. Somebody name Popeye live down di road? Yeah. Weh him stay? Mi cyaan really describe him. Tall and one likkle daughter. Which part him live? Mi nuh know why yuh waan know so much information, but No, because if yuh stay wid mi, mi waan fi know wah problem, so in case something happen, mi can back yuh up. That's why things funny, but mi done tell yuh already seh a rob wi did a try fi rob him, but him ketch up pon wi. But yeah, money? Yeah, nuff money. And yuh nuh get fi rob him? Wi neva get fi do, him daughter ketch mi. Oh. Yuh understand? So that's why she tell us seh fi put mi up, and mi really grateful fi seh yuh can put mi up, yuh know. Yuh high from him? Not really high, but mi just waan somewhere fi cool off till likkle time. Till this blow over, yuh see mi? Okay. Mi understand. Peaceful community still though. Only problem weh mi a go have wid yuh is, Don't throw no clothes pon di floor. Keep di place clean. Yuh can sleep head and tail or head and head if a dat yuh feel like. Mi nuh have a problem. If yuh a carry no man, yuh mek mi know so mi can leave. Yeah man, no, but mi nah really go carry no man. But if dat do happen, mi mek yuh know. Mi nah go violate yuh like dat. Alright. And keep di bathroom clean. Yeah man, thanks. Alright. Mi a very clean person, yuh know, so. So, anyways, a wah yuh do fi fun round here? To be honest, yuh know, my fun, play game, relax, and go out party. Yuh know? Oh. Yuh like mi a likkle something? Yes, sir. So yuh couldn't knock. Yuh can't knock. Knock fi weh? Yuh can't have yuh place. Memba seh like mi dash juice, 'cause yuh last time run weh wid yuh place. Yuh know him? Yuh know him? Yeah, mi know him. Yuh know him? Know him name Popeye? One and only. One and only. Oh, mi dash juice fi yuh. Go back out and knock and come back in. Go back out and knock and nuh come back in. Gwaan. How yuh know him from? Relax, man. Dat a long story. A wah yuh and she have? 'Cause really seh come and she a point yuh hand inna her face. Wah yuh and she have? Yeah, man, tell him what the man is stupid or dumb. Oh, a dis a wah, oh, a dat yuh name has different name. Nuh worry. A yuh see man just voice note mi a while ago pon di phone, yuh know. Mek mi hear a voice over here. So yuh haffi come see all a dat too? Oh, I Yuh could keep it to yuhself. Which man? Which man? A mi long time friend and good friend like dat. A borrow goods dis, man. A borrow him. How yuh call borrow goods? But anyway, yuh think yuh coulda get weh from mi? Listen to mi, listen to mi. A nuh mi, a Chin. Look, don't blame mi, blame Chin. Listen mi, yuh see dat girl weh mi see inna di hall yesterday? I don't know her dat much. One time mi see her bar, yes, and she warm mi till I seh no. Yuh know seh mi have a feeling seh di two a dem work together, 'cause No. Look here. Di girl come tell mi be a liar and something and mek mi do all kind a things weh mi never did want. Please, mi a beg yuh. Don't. First thing, yuh nah go jump go do nothing unless yuh mek up yuh mind seh yuh a go do it. Yuh stop it now. Nobody can mek yuh do nothing. Shut up, yeah. Don't tell mi shut up and mi roof yuh under. Memba dat. Don't pretend inna mi face either, 'cause mi dash juice fi yuh. Check out di bubble gum. Man, nothing can bubble gum, but mi haffi go. Look here, look here. Yeah. Anyway, yuh diss mi. Mi put yuh up and mi tek yuh up. And seh, yes, yuh a go be mi perfect woman fi stay wid my daughter. And this is what di thanks yuh give mi, yuh work wid Chin fi rob mi. Never work wid her, she set mi up to, she use it to a wi. She really like yuh, mi nah tell yuh no lie. Lie mi and a try rob I. A nuh mi a rob yuh, a Chin a try fi rob yuh, mi a tell yuh. Listen mi, di police dem out a door, dem a wait fi yuh come. Yeah, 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 come. Yes, come. Listen mi, come man, come, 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 police. Smile now, smile fi camera. Go on, go on. Smile later. Come, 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 yuh know seh video man might out and smile. Smile. Officer, di goods a come out. Yes. Anyway, my friend. So weh di money deh? Weh yuh money? Alright. Weh yuh money? Money deh, 20 grand. Yuh nah let mi, yuh won't give mi it now, 'cause I mek yuh catch her. Yeah. Yuh won't give mi it. Yeah, man, don't give. So yuh haffi go mi fan for. Remember, seh mi give it to yuh. So, oh, so when I check it, yuh want tek it back? No, yuh Yeah, yeah, want mi stop tek it back? Keep it, man. Everything good. Mi want di money. But thanks anyway. Weh yuh money? Where is the money? Di money weh yuh want fi borrow, 20 grand? Mi want it fi borrow, want it fi tek, 'cause I mek yuh catch her. Or mi find place and put her up back then. Police just gone wid her. Mi want di money. Gwaan down a station go get her. Mi want di money. Mi dash water fi yuh, yuh know. No, no, yuh alright. Yuh see yuh? Alright. Yes, welcome back. The 1st of March. God bless unu, God guide unu and protect unu. Unu must a wonder how mi nuh post nothing inna January. Unu a wonder how mi nuh post no new movie inna February, but the whole PFS Films company did get scam over 100 odd thousand because my friend introduced me to somebody weh him seh him know and him legit and dem really send out the money fi deal with some visa, did fi go deal with one 6 month contract, and when mi realize it wasn't real, it was fake, it was a scam. So unu be careful. Do not let anybody tell unu bout how. See it fi unu self and know the person fi unu self. Although him know the person, but mi nuh know the person. But anyway, good news, mi still a get back mi money likkle likkle because they think I wouldn't go to the embassy, but I go to the embassy and link up with the police dem up there and get contact and find the family member and call, so they are sending back my money, so that is good. I did almost publish it, but I unpublish it that it doesn't go viral because they promised to give me back my money. But please, do not do no scamming, don't scam nobody fi dem, out of dem hard working money. Be truthful, God will bless unu no matter what. But anyway, we nah talk about that right now. Let's get into the movie. This movie that I do now is something I see happen. And the movie, when I done do it, the next day, two missing for one 24 hour. It's come like seh what I'm doing is like I am seeing the future when it's gonna happen. So let's watch. Yo, mi a go pon di road and come back, yuh know. Tidy up inna di place and put one sheet pon di bed. When yuh come back, yuh mek mi tired. Mi nuh have time fi do nothing. Really? Yes, really. Come go, mi a go, yuh know, 'cause mi nuh waan feel no talking wid yuh. Yuh hear mi seh? Come, mek mi go and go. Yuh must have just. Weh yuh wanna seh do? Mi deh pon phone. From morning, yuh fi tek up di clothes dem, yuh nuh tek up di clothes dem. Yuh worthless pupa run weh gone lef wi alone. Yuh fi deh run shop and everything. And yuh run yah so pon phone. And di clothes dem still deh pon di line. Yuh tired and yuh nah do nothing. Yuh tired and yuh nah do nothing. Alright. A weh yuh a go? Watch out. Come back inna our yard, pickney, watch out. Jesus Christ. I don't know wah mi a go do wid dis ya likkle pickney ya. Mi seh, girl, mi haffi come over yah because a bare stress and problem mommy a gi mi from mi father gone, a just bare stress and problem. Him a kill mi wid bare work, nothing more than work. Right now, mi just feel like fi run weh. Mi just don't know wah fi do. Don't worry, man, wi go run weh one day. One day wi a go run weh. Alright, anything yuh seh, just tell mi when yuh ready. Anytime yuh ready, just pack yuh something dem. Yeah, alright. Wait, mi waan ask yuh one question from other day. Mi can ask yuh? Sure, anything. Okay, yuh a virgin? No, girl. When since? Since one wah day? Wah day when? Which month? Last week. Inna dis month. Eh, eh. So weh yuh boyfriend deh? Mi and him lef long time. How mi never know? Now yuh seh yuh and him did go married, so how unu lef? Something come up. It just nuh work out wid wi. Mi never know stills. So weh yuh seh yuh a gwaan, weh yuh a gwaan wid? Look mi deh yah. Seh mi a come get check because a wah mi a go through wid mi mother and stuff. Oh. So tell mi, talk, wah gwaan? Mi cyaan bother mi mother from, yuh know, mi father lef. Him just stress mi out, gi mi bare work and all these things to do. And mi just don't know wah fi do. Mi just waan run weh and come back a dis a place yah. Alright, girl, wi can run weh one day. A lef a tomorrow, girl. Anytime yuh feel like, just call mi. Yuh have mi number. Alright, just pack up yuh something dem and mek sure yuh pack yuh toothbrush, everything weh yuh know seh yuh need, and yuh likkle soap and something. And mek sure yuh pack panty and everything, and likkle something fi eat, and one bottle a water or something fi drink. Alright. Anything. So, wah yuh tell yuh mother seh when she did a walk out, yuh cuss her back or nothing? Just kiss mi teeth and walk out a di yard. So she seh to yuh, she never call yuh back? Laugh at mi, but mi come out. Mi nuh even look pon her. Mi just walk off. So from when dis yah deh happen? From wah day? From last month dem time deh. From inna January? Yeah. A joke yuh a mek, and yuh just a tell mi, girl. If yuh did tell, wi coulda run weh from notice. Wi woulda run weh long time before even tomorrow. If yuh did tell mi, girl. Mi just a siddung inna bed, but it get to mi too. Mi cyaan stand a bed, so mi just a seh mi a come check. So wah mek yuh father go weh or whatever yuh seh? I don't even know. Must a seh mi mother cheat pon him or something like that. Cheat pon him wid who? I don't know. One teacher, yuh teacher? I don't have a clue a who him a cheat wid. Oh, so weh yuh father gone? Mi nuh know, him just seh him go lef mi mother pack up him clothes dem and gone, but him. So weh yuh did seh to him when him did go weh? Mi never deh a mi yard, mi mother tell mi. Eh, so yuh father nuh call yuh from when? No. Yuh see him post something pon him status? No. So wah, yuh nuh post wah deh happen wid yuh life pon fi yuh status? No, mi nuh post mi something pon mi status. Mi post pon social media. Wah yuh post pon social media? Show mi pon yuh phone, girl. Girl. A dem things deh yuh a gwaan wid, girl. A must joke yuh deh mek, girl. Come on, mek mi a tek a walk go out pon di road right now. See yuh phone here. Wah gwaan? Yuh know seh pass mi a pass through di area yah. Mi deh yah, man. Mi haffi come over yah a while ago come see girl pon di phone. And mi a tell her, ask her if she coulda tek up di clothes dem. Muma kiss her teeth and lef di yard. Kiss teeth lef yard? A shoulda fi mi pickney. A shoulda fi mi pickney. And again, him father run weh lef wi alone. Mi haffi deh run di shop. Every time mi tell likkle pickney fi do dis, do dis inna yard, why? Mi nuh know. Mi nuh know wah mi a go do wid her, honestly. Mek mi teach yuh something. Yuh see, if yuh cyaan control her, yuh send her go, no, no, mi nah go tell yuh fi send him go a cops, because cops nuh really help yuh wid him neither. 'Cause dem still a go broke out. But him haffi have somebody a influence him. 'Cause him couldn't just come out and gone so barge out a yard so. Seh him nah do nothing, waan just kiss her teeth and walk weh. So who cooking dinner again? Mi. And who, yuh see, and a mi haffi deh wash him dirty clothes dem. If a mi, all when him can wash, him haffi follow dem. Yuh see, all ever mi, sometimes yuh cyaan punish dem wid food still. So mi nah go tell yuh seh nuh cook and nuh gi him none. But if yuh always gi him two dumpling, gi him one. Or piece. No, one is enough. And one part a di meat, that's all. And half cup a drinks and a cup a water, 'cause water is life. But dat pickney. I wonder if him have no man out deh, if him a gwaan so. Well, mi nuh waan go seh yes and it happen and den dem ask mi how mi know, and mi nuh waan go seh no and when it happen, yuh seh mi did know. But when time likkle pickney have man out deh, so dem gwaan to dem parents, yuh know. Oh, true. Yuh have attitude. And some a dem, dem prime. Prime, mi seh prime. But I lef yuh wid a one. Nuh mek yuh blood pressure buss, brother. 'Cause yuh see, if a man she have, yuh will know, 'cause she will come in wid belly. And if she come in wid belly, yuh put out him bag dem. Because if yuh tek up yuh responsibility, anybody who breed her nah go mind her. 'Cause him go seh, well, him living wid him mother. Any man breed a woman shall put a woman under a roof by himself. Exactly. Yuh nuh suppose to come back a yuh mother yard come use nothing deh. Yuh see, if mi did have a daughter like a fi yuh daughter, when I done use a drill and squint some school, 'cause mi feel like mi use some school. Mi need some advice. Honestly, mi need some advice. Alright, hear wah yuh do. Carry her go one psychology. Check her brain, see if a something wrong wid him. 'Cause sometime mi pass yah and mi see him siddung inna him phone and him lost, and when mi a ask him fi yuh, mi a seh, "Weh yuh mother deh? Weh yuh mother deh?" Mi haffi come, mi haffi knock him inna head fi it. Lost inna di phone, di phone dat tek weh dem. Wah yuh think mi fi do? Tek weh phone from her or wah? Well, if yuh tek weh di phone from her, yuh cut down certain things, but sometimes dem can use friend and contact dem man, especially when dem deh a school. "Mommy, tek weh mi phone. So, if yuh want mi, text mi when mi deh a school and mi tell yuh when mi meet up." Man, it thick and yuh out deh so. And that's why mi nuh like come yah, yuh know. But anyway, mi a go pon di road deh, 'cause mi get a piece a money. Mi did promise yuh one money still, so mi carry come give. Alright. But nuh pressure her too much. When mi see her one day, mi talk to her, but nuh pressure her too much. Alright. Alright, later, yeah? Alright, likkle more. Girl, wah happen? Deh, good. Yeah. Good so. Mi have one advice fi ask. What kinda advice dat now? Bwoy, mi mother deh yah a treat mi bad, and mi a plan fi run, so mi come to yuh fi advice. So true because yuh mother a treat yuh bad mek yuh really waan run weh? Really, girl? Yes, mi tired a her, man. And now mi friend over here seh mi fi run weh. Really, girl? Mi tell yuh dat? How much joke yuh a mek? Mi tell yuh dat? Mi tell yuh seh when yuh feel like seh yuh waan run weh, just come to mi. Dat mi seh. Mi seh mi a go a school, girl. And mi cyaan believe seh yuh really waan run weh. Mi know seh mi bigger than yuh if yuh listen to mi. And yuh have life easy and mi have life hard. Because mi haffi ketch water from way down a King Piece fi go give mi grandmother. Mi tell yuh dis, it nuh mek no sense fi run weh. Yuh see dem man yah, nowadays, dem nuh waan nothing. Dem likkle pickney dem, dem just waan tek unu weh. Sex unu off, unu disease, unu ketch belly. So, nuh follow dis a tek weh. Terry, come mi tell yuh something. My father never point fi him hand inna mi face, so mi don't want yuh come deh point fi yuh hand inna mi face. Yuh see dis yah likkle girl yah, a she come to mi and seh she waan run weh. A never mi tell her fi run weh. She tell mi bout her life and chat bout seh she just feel like fi run weh. So mi seh, girl, if yuh feel like fi run weh, just run weh. A fi yuh choice, but mek sure yuh pack everything weh yuh need. That's what mi seh to di girl. So don't come point inna mi face because a she run fi come to mi. So mi tell her weh mi think because a she come to mi. Princess, yuh know that is not a good advice to give Jessica, because that is a bad thing, and yuh done know seh Jessica head nuh good already. Girl, of course mi know that. Princess, a tell yuh, unu really deh a chat bout how mi head nuh good. How unu know? Weh unu know bout mi? How much is dis yah girl deh? So, a dis a bad one yuh a follow. Lef out a yuh mother yard. A nuh yuh mother yard mi a come from, yuh know. And yuh mother tell mi fi kiss yuh teeth lef out a yard. Why yuh waan wash di dishes dem, girl? Why yuh waan wash di dirty dishes dem? A dem a dirty liberty yuh waan follow? Can't bother with money, it was stressful. I woulda wish if I have a mother today day, yeah. Yuh know mi sorry my mother gone lef mi. As much as mi look old, I woulda glad fi a mother. Yuh can't follow she. Yuh can't follow. A dem a example yuh want? A mi likkle friend, mi only ask, mi only go tell her di problem. Friend yuh backside, show mi yuh friend and mi tell yuh who yuh are. Yuh see, she is nothing good. It nuh good fi pass bad remark pon people pickney, but yuh can see dem when dem know dem. Dem a pickney a jah devil. Yuh inna good position. Yuh mother. Yuh nuh afraid? What happen to unu? Nothing happen to mi once mi under fi her control. Nothing nah happen to yuh once yuh under fi her control. So, oh, a she and yuh mother and father inna one. She nuh mi mother, but she know wah good fi mi from wah nuh good. Shut yuh backside, yuh nuh know wah good from wah nuh good. Eh? Di phone good? Of course. Wah good, wah purpose di phone have? More than mek one call and mek two text. Yuh know how fi use it? Yuh know how fi Google down it? Eh? Mi hear seh yuh nah study inna school because yuh a follow she. First yuh a follow she, yuh a drop back inna school and pay D and F. But if mommy a stress mi, mi must drop back inna school. Mek mi teach yuh something inna life. Yuh see, sometimes some parents can be bad and sometimes some parents can be good. But as much as mi come down a yuh yard and see how yuh mother talk to yuh, yuh mother talk to yuh fi di right. Yuh mother breed when him did young wid yuh and him nuh want di same example fi yuh. Yuh see, fi her father, and that's why him mother lef him father, yuh know. Because him father pick up fi she. No matter what she, anything weh she seh, is go. Sometimes mi haffi wonder if di father dem molest dem pickney, mek dem can't give dem pickney two clap inna dem backside. A pickney like a dem, yuh see friend like a dem yah, yuh nuh fi par wid dem. Dem will mek yuh hang yuhself. Or carry yuh go a one cliff go push yuh off. If yuh waan lef dem company, yuh nuh join company wid dem a girl yah. Especially yuh bigger than her, yuh older than her. Yuh older than her. Mi wrong or mi right? Yuh right. So how comes yuh a follow wah she a seh? Hmm? How comes yuh a follow wah she a seh? How yuh fi follow wah she a seh? She, yuh how much? Yuh deh. And yuh a 16. And she a 13. Yuh 3 year older than her. She can't give yuh good advice. But mi never have nobody else to get to know her. So mi could just get to her and tell her wah a gwaan. And of course, mi can give her good advice. Anything she ask mi, mi give her di best advice mi have. Let mi teach yuh something in life. Mi have a friend weh a 25. Yuh think him coulda give mi one advice and mi listen to it? What kinda advice she a give yuh now? And yuh still a get D and F. When last she call yuh fi tek up one book and study wid her? So yuh waan fi tell mi seh unu put phone over unu studying? A good as man yard unu a come from. Mi nah judge unu, yuh know. Mi nah judge unu, but mi just a assume weh unu a come from through di bush yah so. Weh unu a come. So how yuh sure seh a down somewhere wi go? Either over a Gulf Coast or somewhere. How yuh sure seh a down somewhere wi go? Everything a man, man, man. No, let mi tell yuh something. Yuh see, if mi did have pickney like a unu. Yuh see, if di two a unu did fi mi pickney, mi just hold unu head and clap it together. Because mi feel like something wrong wid di brain dem. When di family fi carry unu go do psychology, mi nuh know wah dem call it. Wah dem call it? Brain scan? Dem carry unu go check unu up. A yuh need fi study, yuh know, so and yuh know seh, yuh know seh yuh head nuh so function well. And yuh a carry wid di people dem pickney up and down. So one a dat a mek him out, and mi a seh him don't good. And yuh tell up yuh seh a real good, yuh think yuh fraid a fi yuh father? Yuh think mi fraid a him? Yuh father coulda tall and jet no more. Mi nuh fraid a him. And yuh coulda tall and mi and him. Mi fraid a him. Yuh see, to mi and yuh family, to mi and yuh family, mi chash yuh ass. Mi chash yuh ass inna down to yuh mother. Although mi and yuh mother a close friend, mi still can chash yuh ass inna down deh. But I don't lick people pickney because some a unu a lion. Mi can put mi hand pon yuh? Di girl a big, big 17. Yuh waan come put yuh hand pon di girl fi yuh pickney? A so yuh a plus one pon her age? Yes, of course, mi a plus one pon her age. A really age it yuh? Of course. Yuh see it? Dem a fi dem weh can pronounce di word dem good. And yuh could even say di word. Don't start up. Mama, fi yuh engine can't start by mi because mi way older than yuh. Your engine is just a likkle bicycle weh yuh sit down pon and pedal. Mama, don't rank yuhself wid mi because yuh see, mi nuh play wid nobody under 18 because yuh see unu gwaan like unu prime, but unu still a piss bed. Unu piss bed, a must be a bed mi piss. A piss bed from mi a baby. Listen to me, I don't business which bed yuh waan to piss from yuh a baby. But let mi tell yuh something, yuh can't piss my bed and yuh can't know weh mi live because guess what? My yard nuh allow inna my yard. Mi nuh waan know weh yuh live. Weh waan know weh yuh live? Not even dog can't go a my yard. Dog don't waan come yuh yard. Nothing nuh deh yuh yard fi dog dem even pick up a. Go on, go on, go on. Unu lucky, unu shoulda run. Boy, mi a tell yuh, mi sorry fi di pickney dem inna Jamaica. God know. Oh, what's up? Wah gwaan? Deh yah, man. Oh God, yuh nuh see John pass yah? No, sir. Dat bwoy owe mi, yuh see, man, and a hide mi. But mi like, mi nuh see him at all. So yuh granny down deh? Yes, mi down deh. So yuh a do out yah? Mi just a sit down and a think bout mi life. Mi look forward to inna mi future. Inna yuh future? Yeah. Mi a plan fi do wid mi life. Oh, so yuh a, oh, yuh have plans fi yuh life? A which grade yuh inna again? 11. Good, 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 good. So how much subject yuh a do? Four. Four? Wow. Maths, English, nail tech, cooking. Nail tech? Yes, cosmetology. Well, money deh pon it still, so mi waan tap yuh, but which mi think yuh a seh? Maths and English. Eh? Maths and English. Woulda more. Di maths and English woulda more what? Better. Better. But yuh learn Spanish too, 'cause yuh see, some a di country dem speak Spanish. And yuh know, when yuh go deh, dem a chat yuh. Yuh haffi can cuss dem back inna fi dem language. But mi respect yuh and mi rate yuh granny fi grow yuh properly. Mi granny never grow mi so. Yeah. 'Cause yuh see some a dem young gyal, mi just haffi rush to a, mi nuh know if yuh know dem. Dem nuh waan nothing. Jessica and Princess, yuh know dem? Yeah, dem nuh waan nothing. Every day dem walk up and down, up, down, up, down. Mi nuh know like dem lost dem struggle. No man, it come like a dem name ghetto machine. But anything, mi nah judge nobody pickney, 'cause anytime yuh pass remark bout people pickney and it nuh go so, dem can sue yuh. Yeah. So I rather seh alleged, mi nuh waan call her rather 'cause mi nuh waan bite mi tongue. But dem seh alleged, mek it on. Mi nuh really waan bite my tongue. But mi nah talk bout dat. A John mi a try find, but mi rate how mi nuh pass. Every time mi pass, mi nuh see yuh wid no phone. Weh yuh do wid yuh phone? Mi never yet see yuh wid a phone. Mi nuh use phone, yuh know. Phone mek mi get too attractive. Attractive? Like, all a mi mind into phone. Inna phone. So mi need, and mi nuh have di phone, mi focus more pon mi life. Yuh see when yuh out school, and yuh get yuh 4 CXC, I want yuh to start a class online and tell di pickney, younger one dem seh, if yuh can stay away from phone at least 6 hour per day, yuh will be smart. Because right now, mi a tell yuh truth, di Prime Minister nuh really want everybody rich, yuh know, because if everybody rich, it's going to be a big war inna Jamaica, or a big war all over di world. Mi not want seh Jamaica alone, because sometimes when yuh seh Jamaica, yuh mek it sound like a yuh bad. Wah day yah mi hear dem a tell di tourist dem seh dem haffi come yah, because yah is violence. Yeah. Yeah, pon di news. My ex, when she lef mi yah, yuh know, lef mi good good yah, although mi nuh have nothing fi maintain her more than di ground. But di ground still a mek a money, cause mi have few likkle, mi nuh suppose to tell yuh, cause yuh, yeah, mi nuh, right, but she lef, gone a foreign. Call mi seh, "Dutty bwoy, yuh can stand a Jamaica wid yuh ground food." One month time mi a watch news, cause yuh know mi nuh miss my news pon TV, Jay. Look at us now. Right, it good fi watch it, so yuh can know wah a gwaan, yuh can see pickney a missing, and yuh can see which part bad. Right. When mi look pon di international news, a she mi see pon it, dead like a dog. Terrorist run inna one restaurant and shoot up di restaurant and, no, terrorist run in deh and shoot up di restaurant and she dead. So all dem a gwaan like seh foreign better than Jamaica. Jamaica is better. Because yuh can go over deh go pick two plum or two banana. Dem will lock yuh up or dem will shoot yuh. Look, yuh can walk over dat property, right? And yuh can pick two a him back two plum. He might cuss yuh, but he nah shoot yuh. But over foreign, yuh can't do it. Yuh can't do it, yuh can't trespass. Over foreign have laws. Yuh abide by di rules. A Uncle Sam over deh. Dat deh man deh nuh partial nobody, yuh know. Eh? Yuh see like how wi duck tax a Jamaica? Yuh see like how wi bridge light a Jamaica? Yuh see like how wi tek thief bridge water? Broke inna people house, something. Hello! Shut yuh mouth! Wah yuh talk about broke? Yuh just tell mi yuh study four subject and yuh talk about broke inna people house. Never yuh mention dat out a yuh mouth. No matter how life hard, yuh don't broke into people house, but yuh see JPS wire, yuh can bridge dat. Because JPS a rob people bill. Yuh see NW, whatever, S dem want name a water coming short. Yuh, NWC, yeah. Yuh can bridge dem because dem a pad people bill. But di only thing yuh can't bridge right now is Wi-Fi bill. Because mi nuh know how dem do it, but yuh can bridge it. But if somebody have Wi-Fi inna yuh building, yuh can scan yuh phone and scan people phone and send. But and mi never tell yuh fi go do it still. Yuh a good girl, yuh seh yuh a try get four subject. Mi like dat. Don't be a yam head and don't be a cocoa head. Don't tek off, be a fool and miss out. And don't mek no man tell yuh bout yuh look beautiful or yuh look sweet, him a look something. Man, mi nuh want no man. No, yuh a nuh mi daughter, but mi haffi guide yuh because I don't, listen, I don't like how yuh live around yah, too much, too much bike, too much man live around yah, so I don't like live weh man deh. Oh. But mi like how yuh hold up yuh head high. Yuh seh yuh don't go pon phone because phone distract yuh. Dat a one thing. If I have money and yuh short, I will help yuh out. Yuh see, when yuh become something inna life, mek sure yuh memba mi. Mi go pass and drive and pick yuh up. No, mi nuh look free drive. If mi a gi yuh money, and yuh a laugh, a serious something mi a talk bout. If mi a gi yuh money, right? Fi further yuh education, as yuh seh. When yuh done wid 11th grade, yuh a go a sixth form? No, high school, high school. Go study wah? Study, but no, mi just need some more studying. Mi can catch up what mi have inna high school. So mi need more time fi myself. No, mek up yuh mind. When yuh a go a art school go study, dat mi waan know, cause yuh seh when yuh done wid 11th grade. Oh, mi cosmetology. Oh, now yuh talking. Mi understand what yuh saying now. Nails and Yes, hair and makeup. Dat good, but yuh see Body wax. Who? Body wax. Like, wax yuh body. Nuh understand what yuh mean by wax yuh body? No. So, like, di hair dem on yuh body, I'm gonna massage yuh body and wax it. Di hair pon mi body. Oh, yuh can massage di hair. Di arm. How yuh go massage di hair under yuh arm? Okay, let me put di wax there, and then I'm gonna sweep it. Oh, no, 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 no. Mi nuh believe inna dem crap deh. I have razor blade at my yard. I shave myself. No, but di wax is not there. That's why di razor blade. Dem have a thing name Nair, but it still nuh good fi use. But mi still use it because tek it off easily. But as mi a tell yuh seh wax, I don't trust nothing name wax. Yuh hear weh name wax? Yuh see, yuh know, some a dem young gyal, dem a put some thing inna dem head. And when dem done wid it, white like a cutlass. Yuh nuh follow dem. Yuh do yuh hair di right way. Yuh use di right thing. Yuh can use cooking oil, but everything, it go smell like oil, yuh spray cologne pon it. And yuh rub up it, and yuh put it inna yuh hair, when sun shine pon dat, mi a tell yuh seh it glisten. It look good. Try it. Do yuh thing in natural way. Yuh can use all di coconut. Yuh boil di coconut till it turn oil, and yuh rub up it wid some fragrance to mek it smell good, so nobody nuh know seh a cooking oil. Castor oil. Castor oil? Dat now yuh talking. Yuh can use dat. Yuh throw likkle fragrance inna it if yuh nuh want nobody smell yuh product weh yuh a use. Yuh mix it up. Yuh rub inna yuh hair and yuh dat. But mi like how yuh a put in di work, cause mi see yuh granny down deh, and yuh granny tell mi seh yuh a do well inna school. And mi seh, alright. If mi see her, mi wi talk to her and encourage her. She never know mi deh now. No, man, she seh yuh must deh somewhere up di line, siddung a meditate. I seh, yuh go one side, go meditate yuh brain. And mi like dat, cause sometimes mi go up inna di hills, yuh know, mi just siddung deh fi a while and zone out. And a think bout di next move, cause yuh see mi as a man, sometimes it's just people borrow things from mi and a hide and mi haffi a walk up and down fi dem, it nuh right, but mi can't even buy a juice. Mi nuh have no money, I nuh fi buy. Yourself, man, next time. Huh? Next time. Dis a money ya, mi a tell yuh di truth. Dis a money ya, a chump change. Yuh can't gi nobody no $100. Next time. And memba wah mi tell yuh, yuh know. Thank you, sir, dear. Any man tell yuh seh yuh look sweet or yuh look nice, thank yuh. And yuh gwaan. But nuh mek dem put no words to yuh. Right. When yuh deh a school or anywhere, anybody waan call yuh no nickname or anything, yuh seh, just avoid. No, man. Yuh nuh do dat. Even if a teacher a face yuh, cause yuh have some teacher come a school, dem stress and tek yuh up pon di school pickney dem. Yuh seh, "Miss, thank yuh, God bless yuh. Mi know seh mi ugly already, yuh nuh need fi tell mi." And yuh siddung back inna yuh seat. Yuh don't disrespect her. If she seh yuh chat too much inna di class, yuh seh, "I'm sorry, miss. Thank yuh. God bless yuh." And yuh siddung back. Yuh see when yuh do dat, a di most insult word yuh coulda ever tell dem. Dem shame like a dog. Because dem seh things to unu, cause dem want unu cuss dem so dem can kick unu outta school. Memba, a brain knowledge mi a tell yuh. Yuh see my son, yuh know what time dem try kick out my son outta school? But him have knowledge. I teach him. Cause one day him nearly cuss teacher, I seh, "Don't do it. Just tell her, 'Thank you, God bless you.'" Alright. And when yuh, if yuh nuh pass, God will bless yuh, nuh give up. Yuh hear mi a seh? Good. Wah gwaan, mi have money now. Yuh know seh, a want money mi go check for once a month. Mi see yuh, mi nuh never duck him a duck mi. Yuh know seh, mi glad to see yuh, yuh know. A yuh daughter a want next fi mi friend one. A come from outta bush. My daughter a come from outta bush. Lord, mi seh, a yuh daughter, mi see a come from outta bush. Mi seh, first, let mi tell yuh this. My daughter always inna yard. Yuh a think bout my daughter come from outta bush now, like a styling thing a come. No, man, listen mi nuh, man. Mi tell yuh seh, mi see dem wid mi two naked eye. Two girl a come outta bush, wah dat seh? Something fishy. Something like this. No. Two girl a come outta bush. Something fishy deh so. Alright. When we used to go pon Gallens, Wi nuh go look fi gyal and walk come back through di bush. A di same ting. Dem go look fi man and walk through di bush. Mi nuh sure bout dat still, but mi haffi go talk to her still. And him a gi mi too much attitude. What she seh? Mi a warn her and a seh, weh unu come from inna di bush, she a argue wid mi as a big man. And mi nuh argue wid likkle pickney. She face herself wid yuh? A tell yuh seh she face herself wid mi. She tell mi bout mi mother, mi father, mi uncle. Him tell mi all. Look pon mi when yuh a talk to mi, cause mi nuh believe yuh, yuh know. Mi seh him tell mi all under mi granny. My daughter. All pit him pit pon mi. Oh, how mi daughter look? How mi daughter look? Oh God, come on, man. Mi a yuh bredrin and yuh a come ask mi. Mi nah under no wrong. Mi really haffi a wonder if a she, bro. Yo, mi seh, a she do all a dat. And nuh look pon mi and tell mi seh, my father seh yuh borrow money and yuh nuh come back come pay. So, mi a tell yuh. Suppose sit down yah. Nuh seh nothing, man. Cause yuh see mi is a youth. Yuh see how mi raise dem up, and a so mi raise dem up, yuh know, bredda. No, no, listen mi. Yuh haffi stand up inna her throat. Stand up inna her throat. Yeah, mek dem see seh yuh serious. A problem dem ting deh, yuh know. Stand up inna her throat a problem. Yuh nuh know dat too already, man. Yeah, man, dat a true. And call down police pon man already. A di government. Yuh know weh mi do, man? Mi seize her phone and seize up everything fi her. And mek sure and grounded her inna her house and dem. Glad. Dem ting deh alone yuh can do. It nuh mek sense to try fi gwaan like yuh can stand up inna throat and, nah, man, dem something deh a problem, bredda. Look, weh day mi see inna di news seh three pickney missing. And then when mi look again, two Frome girl missing. Eh? 13 and 14. And memba seh yuh daughter a 13, yuh know, so. Eh? Mi can't do nothing more than tek care of her and expect seh she fi stay inna her yard, yuh know, bredda. Cause sometime mi haffi deh pon di road. And when mi check it out, a nuh missing dem missing, yuh know. Mi nuh know weh dem go, but mi nuh want nobody seh mi a spread propaganda. Which bush? Which part? Which bush? Up inna di mountain deh so. We run a one scheme like over inna di bush. Mi a walk a come up, cause mi a go bout my business. Mi nuh really fast, mi a fast inna people business. Like yuh a go round to Kenroy dem? Yes! Yuh know weh mi a talk bout. And him a come through di bush and mi a seh, weh unu a come from? Unu look suspicious like a man yard unu a come from. And a pure attitude. If him yah coulda cut mi up. Mi a tell him woulda mince up like a beef. Oh, mi a go sort her out, yuh know, but after dis, cause mi nuh want she see yuh and think a yuh. She see yuh, don't? Yeah, she see mi. Mi deal wid her one two day after dis, man. Nuh worry yuhself. When yuh see her? Today? Today, today, today mi see her. Yuh haffi jag her up, man. Jag her up because yuh see, dem a di future, but some a dem, dem nuh waan be di future. Dem waan be di past or di, I don't know. Yuh bet seh yuh nuh too see him pon di road again. Bet. Yuh waan bet mi? Mi nah bet, cause mi know yuh might fail di bet. So weh yuh a do yah so? Mi a wait pon di nigga. Yuh know, mi seh mi go round di nigga yard and di nigga a duck mi, hold mi, but mi a tan yah so cause mi know seh him haffi come a dat shop and come check out Empress dem. Cause yuh see. Yo, mi a look around, cause mi head a hurt mi, yuh know. Alright. A lucky ting seh Daddy nuh come home yah. Mi go try and show. Oh, God, mi tired. So yuh really nuh tidy up back yuh place? No, but mi did tell yuh seh mi tired. So somebody tell mi seh yuh, yuh a laugh now. Somebody tell mi seh yuh and yuh friend. Princess, weh yuh did deh likkle while? Mi did deh yah from yuh left gone, a right yah so mi siddung, mi nuh come out. Somebody tell mi seh dem see yuh and yuh friend a come out a bush, yuh know, like a man yard unu a come from, yuh know. Anybody tell yuh dat a lie, dem deh tell. Anybody tell yuh dat a lie. See likkle laugh deh pon yuh face. Yo, yuh see mi is a, no laugh, mi nah ramp wid yuh, yuh know. Mi nah ramp wid yuh, yuh know, likkle girl. No laugh nuh deh pon mi face. Mi deh tell di truth, and I people dem deh tell a lie. Yuh a listen to people. And when mi a talk, yuh a talk, yuh not even a listen weh mi a seh. Mi deh listen weh yuh deh seh. Yuh know weh mi a go do, man? Yuh know, matter of fact, mek mi see dat phone yah. Mek mi see di phone. Yuh grounded, yuh know. Tan inna house, man. Mi seh if mi ever see yuh go out a gate. Mi have to. Now mek sure siddung right wid mi, nuh. Mi want yuh listen when mi a talk, yuh know. Mi deh listen. Cha, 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 youth. What do you know? Come like a phone mek yuh outside out yah so now. A phone. Alright, mi a give yuh back yuh phone and mek yuh tan inna yuh house. Come inna house. Yuh see mi fi collect piece a food pon di road. Mi come back in yet. So what time yuh a come back? Bout 3 hour, 2 hour time a wah? No, just a ask. One thing yuh do, yuh know, mi cyaan trust yuh, yuh know. Yuh seh if yuh come back out a yard this time. Mi nah come back out. Look, girl, stay inna yuh house. Yuh hear mi tell yuh? Yes. Girl, how yuh deh? Alright, mi a come. Girl, walk up now. Tired. So walk up. Girl, stop likkle, mi tired. Wait deh, mi must get likkle bit. Anyways, now, yuh know seh mi deh plan fi hide and pack mi bag and gweh. And yuh this year waan run weh, yuh know, so mek sure yuh come, yuh know. Mek sure yuh come. Mi done tell yuh seh tomorrow. So pack yuh bag from tonight and put it out a door. So nobody cyaan see yuh when yuh deh come out a door wid di bag. Put it out a di gate. Alright. Yes, a dat yuh fi do. And mek sure yuh pack everything weh mi seh yuh fi pack. And don't mek nobody follow yuh and don't mek nobody ask yuh weh yuh deh go. Yuh hear weh mi seh? Okay. And mek sure yuh do weh mi seh. Weh yuh have fi seh? And don't tell yuh mother nothing. Tell her seh yuh a go look fi yuh granny if she ask yuh no question. Yuh hear weh mi seh? Yes, ma'am. Okay. Dat mi seh. No, yuh good, mi G. Good. Wah dem deh a talk bout? Yuh know seh mi a plan fi run weh, so true mama did seh she waan run weh, yuh know, dawg. So mi seh, come on now, run weh. Wi go build off a likkle 3 day or 4 day or 1 week. And see if him, when him come back. Of course, a she bring yuh up, yuh know. A she bring yuh up. A she bring up it, dawg. A she bring it up. Seh she waan run weh. Talk to yuh bout. Mi tell yuh seh. Talk and don't gwaan innocent. She nuh listen to mi. She nuh listen to princess. Yuh haffi listen to mi and seh mi a princess. Jesus Christ. So yuh a follow princess? Mi nuh have a choice. Yuh have a choice. Yuh should not be a follower. Yuh must always be a leader. Although a mi a di follower, but yuh must always be a leader. Always be a leader. Mi talk to unu bout it already and yuh still gwaan back pon it. Yuh know seh I better seh yuh gonna learn. Him gonna learn, man. When him get, when him get, she will surely learn. And mi go memba seh yuh go come back to mi and come tell mi. Seh, memba yuh did want mi. Yeah, I remember yuh did want mi. Memba mi tell yuh. Listen, mi a chat too much. Come gwaan bout yuh business. Same way so. Same way so, gyal. Move. Run weh. Run weh. Shoo. Run weh. Shoo. Shoo. Memba mi did want unu. Run weh, man. Girl, mi nuh know wah mek di girl deh so nuff. Mi nuh know wah mek she so nuff. Him deh come jump inna yuh business. Yuh nuh fi fi lick down yuh gyal. Yuh deh deh come chat bout seh mi seh, and weh mi seh, and this and that. Handle di girl. Handle di girl. Handle di girl. Oi, oi. A wah this? Mi nuh know every time wi buck up pon this yah. A dat mi a seh. A who yuh a call this yah likkle gyal? No yuh. No yuh. What is this, a pass a tail yah? Eh, eh. Oh, oh, oh. It seems like you have 72 teeth in your head. Of course, mi have seven. Mi have more than 72. Mi have bout 100, all a million. Your mother down deh worry and yuh deh pon di road inna bush. Excuse, I don't worry about him. Wah yuh a do up yah so? Yuh have money fi get yuh and play golf? Sense yuh content, man. Talk it loud. Man, mi come tek. Okay, brawling. A yuh speaker dis yah? Of course. When we done, we go up a di pan. Of course, mi speaker. Hey, hello, look here, look a Westcott. Look here, look, look. How we a call Westcott? Yuh see, yuh see yuh head dirty like a sand. Eh, fi mi head dirty like a salt. Yuh head full a cobweb and maggots, yuh know. Yuh see it? Like yuh duck. A dem a friend yuh want? Mi seh sand and she seh salt. A dem a friend yuh want? Yes, a dem a friend she want. We can chat fi her, we can back her. Big, bad and brave. Dat mi a tell yuh. Yuh see much, talk to mi nice. Yuh see much pickney a dead pon di news? Seh excuse. Yuh see much pickney a dead pon di news? Seh shoo, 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 pure. What? Wah yuh yard? Wah yuh yard? Wah yuh yard? Wah yuh yard? Yuh wait. Yuh tell up up deh? What? Hey, and yuh a likkle gyal, fling one big stone. Girl, weh yuh deh? Scared a wah, yuh a idiot? Look how mi pack up and come out and nobody don't seh nothing. Just tell dem seh a library yuh a go and come out. Yuh a idiot? Di same place weh mi tell yuh seh we a go build a vibes and hide out till we find somewhere fi go. And when yuh almost reach, call mi and don't mek nobody follow yuh. Girl, weh yuh deh? Look how long mi a wait. Okay, when yuh almost reach, or when yuh reach out a di gate, yuh call mi. I'm go walk come round and come meet yuh. Girl, mi a come, mi a come. Girl, welcome to paradise. Yuh know seh mi nuh like di idea deh, because that's not a good thing to do. Girl, shut up. Look how much pickney run weh and nothing nuh happen to dem. Wah go happen to yuh? Yuh shut up, 'cause yuh don't know wah gwaan, and nuff pickney run weh and end up dead. See it deh now. Yuh run weh, yuh run weh, yuh dead? No. Stop gwaan so, man, yuh dead. So, oh, Princess, a so yuh see life? Weh we a go get food fi eat? I see seh no bed nuh round yah. How we go survive? Yuh know, yuh a 17, yuh can go a bar go look work. Dem soon put out di picture seh we missing. Yes, mi know dat. How di hell mi a go go a bar go work? Yuh right fi true? Of course mi know dat. Yuh did deh, of course, no. There's many ways to make money. Yuh tell mi how. Anyways, that's a secret fi now. Come on, we a go go inside. Mi nuh want nobody pass and see we. Yo, mi G, a 2 day mi a go stay yah so far now. Yah so don't too safe fi mi and mi friend. Yuh can find out one place weh we are, find one location weh we can go. Alright, mi G, mi a depend pon yuh, yuh know. People dem a call mi, yuh know, mi waan come go home. Yuh a idiot. But yuh waan go home. Gi mi yuh phone and don't answer none a dem, yuh a idiot. Girl, weh yuh tek mi phone for? Yah so nuh safe. Mi waan go home. Memba seh a yuh same one tell mi seh yuh nah get no good treatment. Now mek yuh deh come mek yuh get good treatment. Yuh a come cuss. Yuh deh do no work, yuh deh rake yard, yuh deh wash plate, yuh a press bed, yuh a clean up room, yuh a clean up house. Princess, dat nuh seh. Yuh nuh love yuh life and mi see it. Girl, of course we safe. Of course mi love mi life. Di first day when yuh come, mi call mi G, and tell him seh wi waan go somewhere else, and him seh, ah, him will see if him can find somewhere else. So weh yuh a talk bout? Listen, memba seh a yuh tek mi outta mi yard, and my people dem a call down my phone. So if anything happen, a yuh mi a put di blame pon. Mi tek yuh outta yuh yard? Mi glad seh nobody don't see mi walk wid yuh. So yuh cyaan seh a mi tek yuh outta yuh yard and a mi mek no harm to yuh when something happen to yuh. Oh, so a so yuh see it den, as a friend a so yuh see it. A matter of fact, mi waan come go a mi yard. Yuh see yuh, Jessica, anyweh yuh put a foot through di gate, memba seh a cops dem deh send yuh, because nobody never know seh yuh come outta di yard. So when yuh put yuh foot through di gate, a cops yuh deh go. Memba mi tell yuh dat. Anyways, mi a go roll wid yuh, cause mi nuh waan go a cops. So mi can have mi phone now? No, no, yuh nah get it. Mi don't waan yuh go upstairs go mek no call. Dat mi a tell yuh. Gwaan upstairs. Bwoy, every time mi did tan a mi yard, mi woulda advise no pickney fi run weh. Amount a stress mi a go through. Look how mi lef mi good good yard weh mi coulda get mi proper breakfast, proper shower, proper clothes and everything. Wah gwaan, mi G? Well, I know. Memba wah gwaan deh, so mi don't waan nobody to hear weh wi a chat so. Alright, mi G, yuh have nothing fi mi, tell mi wah gwaan, wah gwaan, mek mi know weh yuh have fi. Yes, yuh get di room deh. Alright, alright. Now mi friend deh a chicken out, yuh know, and him family dem deh calling mi. Glad how mi block my family dem from my phone, yuh know, so none a dem cyaan call mi. So mi nuh know wah mek she neva block dem from fi her phone from she come. Weh yuh seh? Yuh get one guest house? And pool too? Nice. Oh, of course, mi memba dat seh mi go gi yuh friend. Of course, yuh still go get him. Di gyal deh a chicken out, dawg. And mi tell him seh if him go weh, dem go can go a cops. Of course, mi a di smart one. Of course. Anyways, mi a go gi yuh a eye pon di front, cause mi nuh sleep from morning. Alright den, mi call yuh later. Damiana, weh yuh a do? Oh, mi deh right yah so right now deh talk to yuh. Oh, mi never know. Gyal, a weh yuh a do? Mi waan come go a mi yard and mi mean like now. Mi tell yuh already, so if yuh waan go a yuh yard, yuh can gwaan, because yuh see when yuh go a yuh yard, a cops yuh a go go. Mi tell yuh already seh mi get one place, and a today wi a go go. Alright, since yuh seh get one place, mi go work wid weh yuh a seh, because mi nuh like yuh so. Anyways, let go mi blouse too, cause yuh nuh have no manners, and move from yah so too, and let go mi blouse. Excuse. Bwoy, yuh better mi did tan a mi yard, because it never mek no sense mi run weh. Cause right now wi haffi move, move, move. And dis don't mek no sense. Yuh better mi did listen, because mi neva have no problem a mi yard. A just greediness waan come up a mi yard, and man. So mi don't know wah kinda greedy dis, because yuh better mi did tan a mi yard. Yo, mi G, yuh know seh wi just reach, mi did a wait till dark fi lef out, yuh know. Yuh can send one pizza and two drinks come gi wi. Mi hungry, man, and di girl seh him hungry. Send two juice and one pizza, man. Alright, mi a depend pon it, yuh know, mi a depend pon di pizza and di two drinks. And not even mi really want it, a di girl, so mi a depend pon it. Yuh see it? Mi tell yuh seh everything alright. Yuh see how wi get good bed and everything, and yuh deh all, yuh see seh everything alright, wi a get pizza. Tomorrow one link a go come in. Anything yuh seh. Alright, anyways, let's eat. Now mi G a come round and don't chicken out. Mi nuh waan go home, mi nuh waan see nobody. No, if yuh mess up dis yah, when yuh go a yuh yard, dem a go turn yuh in. Alright, mi a go do it because mi nuh waan go a cops. Yuh better don't mess up. just look weh mi need, so. Hello. Hi. Yuh friend look so. I don't know. How yuh do? Yuh hungry? Yuh nuh eat from morning? Mi eat from morning. Yeah, but yuh friend tell mi fi come meet yuh. Tell mi seh yuh 18 and yuh look nice and lovely. Yuh just have one different stuff. She a 18? No, dat a lie. Mi a 16 and she a 13. What? 13? So a big man waan mek yuh come tell mi lie? How I catch yuh? Look pon mi good. Mi look like 13? Mi look like 12? What a wicked girl. So what happen? Otherwise, 'cause she done know mi inna dis a position already, yuh know. So all mi a go haffi do, I just try fi counsel her. So she can know seh big man different from likkle bwoy. Yuh understand? So yuh pree differently? Yeah. Yuh see seh yuh deh yah. What's the pree differently? Alright, the normal pree. So what yuh up to? No. Nothing. Just look. Yo, come in. We go somewhere. We go have likkle fun or chillax or something pon di beach. Huh? And yuh fi stop tell lie. Oh, one more thing. Wi can't go pon New Road because wi did run weh. What? Yuh know seh a joke thing yuh tek bad. How yuh tek big man for? Eh? But dem never lick mi yet. I never lick what? Eh? What's up? Yes, man, a dat yuh fi get. Ah, mi bredrin. Yuh nuh find di daughter yet? Bwoy, mi tell yuh seh daddy, mi tell yuh long time seh. Look, mi own pressure tek mi, bredda. Mi tell yuh seh jag her up. Jag her up. And see if dem she took out too. Mi nuh feel seh kidnap she get kidnap. Mi feel seh run dat girl run away. 'Cause di thing deh pon di damn phone every day. Who know who she a text? Yeah, dem text man secretly. Some a dem save all man name as woman. Sometimes if yuh run through di woman name and call dem a man. Mi run through di phone, yuh know. About three number inna di phone, yuh know. Three number? Three girl number, yuh know. One a dem haffi be a man, mi a tell yuh dat. Yo, rain a fall, mi a go in yah so. Alright, look more, mi a go up pon di bush yah. Yes, like a Christmas yah now. Like a Christmas. It's Christmas. Oh, wait, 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 hey, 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 hey. Hold up yah so, hold up yah so, hold up yah so, hold up yah so, hold up yah so. Come yah so, come yah so. Come yah so, come yah so, come yah so, come yah so, come yah so. Hold on, come so. Mi know seh a run weh wi did run. Mi know dat because unu parents tell mi. Mi know dat. And den yuh put it pon di news and mi seh, a waste unu, a waste unu time, 'cause a man yard unu go. Wi go a man yard. Hotel a man, hotel a doh man yard. A hotel wi go. Whether hotel, green field, dat a green field, yuh hear? Or cottage, or anything weh unu go, a still man yard. Eh? So, mi nuh think unu run fi life. Wah unu come back yah fah? Well, wi did, she, Princess did tell one man seh she a 18 and she end up beat her and wi run weh. Next one, next man did tek wi up. And him seh wi seh wi nah do nothing wid her. Him did want Wid her or wid him? Wid him. Him did want kill wi, so wi jump through di window and escape. So yuh see weh mi did a warn yuh all along, and a tell yuh seh fi stay far from her because yuh go lose yuh life. Eh? Weh yuh learn out a dis? Don't follow company. So how yuh mek she a follow yuh den? Wah fly up inna yuh? Yuh know yuh father worried down deh, a daytime down deh, a stress out. Weed back a weed, weed back a weed, weed back a weed. Rum back a rum. And fi yuh mother, di poor shop run down. 'Cause yuh mother a pay people much money fi look fi yuh. And when him deh look pon mi and gi mi 10,000, mi seh mi nah tek it. Because yuh have yuh likkle shop. Listen mi. And yuh listen mi. Stop bruk out people gyal pickney. Change yuh life. And yuh stop follow bad company. Because yuh see, same man weh did a try molest unu, him coulda cut off yuh leg. Or him coulda gi yuh disease. Or yuh coulda come back yah wid belly. Yuh a di same thing, yuh a 13. Weh yuh see inna man? Yuh nuh ready fi di road yet. Not even when yuh 18. Yuh nuh ready fi no man because yuh young same way, yuh nuh understand nothing bout man life. When yuh reach 22, at dat time deh yuh ready fi road. When yuh ketch 18, yuh start work yuh own money. 4 years time, yuh have yuh money lock inna one account. So if yuh find a man when yuh a 22, dem cyaan use unu 'cause unu done used to di road, unu have money inna unu account. Yuh hear mi a seh? Man wi bribe unu. Man wi tell unu seh, "Yo, come lick mi, mi gi unu one big money." And when unu go deh, memba, him nuh tell unu di amount, yuh know. When unu reach, dem can gi unu one 2 grand and $1,000, 'cause him nuh tell unu di digit. Him seh, "Come link mi, mi gi unu a big money." Yuh understand wah mi a seh? So, all unu parents work hard, and fi yuh father work hard, every day him go a work. And yuh tek up yuhself and tek out di people dem gyal pickney gone wid. And yuh know, like a idiot. Mi tell yuh, yuh know, mi tell yuh di last time seh, a nuh screw yuh missing, and a nuh bolt dis time. A one anchor missing pon yuh head. Dem need fi go find di biggest ship wid di biggest anchor and put it pon yuh head fi hold it down. Because something nuh right wid unu. Eh? Mi a nuh unu father, mi a talk to unu like a father, unu nah listen. Yuh see wah, see deh, a push unu a stink speech yah come through. Mi coulda seh a man yard unu a come from again, but mi realize unu miss it, so mi nah fi seh it, di evidence deh deh. One, listen, a matter of fact, yuh, nuh move. Mi a carry yuh go to yuh mother. Yuh, find yuh father, 'cause yuh father down deh. Mi just a come from down deh. Gwaan. Yuh, up di road to yuh mother. Come, yuh bright. Likkle girl, weh yuh a come from? But mi a tell yuh di truth, come from weh mi come from. Seh everything yuh friend tell yuh a true. Wi did run dem, mi and mi friend. Yes, wi did run weh and deh a one hotel wi gone. Yeah. And den it guy must a try whatever. And den wi go a one next hotel, wi go a next person, di person did want some fi wi, so wi never gi dem, so den, like, maybe dem want kill wi or something. So wi jump through di window and escape, and den mi friend see wi up deh, so and ask weh wi a come from and something. And him seh him did know seh a never kidnap wi get kidnap, a run weh wi did run. Sit down, sit down deh so. Sit down deh so. 'Cause yuh see all yuh a blah blah and a blah blah. Who gi yuh authority fi go a hotel? Nobody. Nobody. Yuh come inna yuh house now, rain a fall. Yuh mek mi a wonder if a police a come lock mi up now. Yuh a look pon mi. All di time yuh deh a text, text, gi mi phone. Gi mi phone. Yuh nah get back di phone, and mek mi tell yuh dis. Yuh see if yuh come outta yuh house now, a dem time deh mi a go start beat yuh, yuh hear? No, Daddy, don't tek weh phone. Mi a go start straighten up yuh house and go start listen to yuh. Yuh a start listen to mi? Yes. Why yuh nuh start stay inna yuh yard? Alright, mi go stay inna yard. Mi see bout dat, yuh know. Mi see bout dat. Yes. 'Cause mi nuh inna joke ting right now. Come. Gwaan, gwaan. Babe. See it yah. How wi a find her? Dem come out a mi block, mi deh go inna di night go check pon something up deh. A see dem a come out a one mountain. Yuh see it wid no man? No, but yuh know, dem tell mi wah happen, dem confess and tell mi wah happen. Yuh know seh a nuh kidnap dem get kidnap? Him follow fi mi friend daughter. One look, him have one likkle bad one deh, mi tell yuh seh, a di living devil dat. Influence dis a one yah. Like a idiot. Fi go meet man, tell lie seh dem a 18. Go meet man, dem go, must go a some abandoned building. And den from deh so to hotel, and di man trash dem ass, and dem run. And den one next man pick dem up inna di same day. Carry dem go a di yard, nearly molest dem, and a threaten fi kill dem, 'cause dem nah gi dem. Hold up yuh head. Wah yuh seh a true? And jump through window. Mi nuh know how far dat di window is, 'cause mi never jump through window from di day I born. And look pon dem, 16 and 13 a jump through window. Wah yuh think mi fi do wid him now? Wait, yuh ask mi, ask mi finish. Who tell yuh fi lef yuh yard? Yeah. Who tell yuh fi lef yuh yard? Lick nah learn dem. Listen. Yuh know what? No, no, no. Mi teach yuh something. Yuh see when yuh want dem learn, yuh nuh shout off at dem. Dat nuh really mek dem learn. Yuh see when dem do things out a di hand, and yuh know seh dem a do something weh dem nuh fi do, yuh put dem inna one corner fi stand up so fi di whole hours. Yuh nah get. And yuh put, yuh see yuh, yuh see yuh. No, mi teach yuh something. And yuh put dem inna right yah so. But yuh put a time clock, 5 hour before him can eat. Yuh go and treat him like a one time, yuh know, foreigner treat dem dog nice. A so yuh go and treat her. Stop rough dem up. Cause roughing nah mek no sense. Get up and go inna yuh room. Get up. Yuh smell it too. If mi keep look pon yuh, mi might kill yuh inna tonight. Yuh smell it like yuh did a bounce and a bounce and a bounce. But yuh hear seh, sometime a unu parents mek it bad. Mi siddung yah, man. Listen mi. Sometime a unu parents really mek it bad too. Mi a teach unu. If unu know unu have a one room, and unu have unu pickney, and unu have two bed, and unu draw curtain, and unu have a man a come, dem still a go hear wah a gwaan. Right. Even if yuh have a two room, and yuh have yuh pickney and yuh see different, different man a come a yuh yard, dat is another bad red flag. Cause mi look pon it and seh, if mommy can have five man, why mi cyaan go out deh go get two or three? So yuh haffi hide certain things from yuh daughter. If a one man him know, mek him know dat one man deh. If sometime, yuh know, mi might talk and sometime people think seh true mi a junkie. Dem feel seh a foolishness mi a chat. But mek mi tell yuh dis. Yuh see, memba seh a one house mi used to have first before mi have mi likkle mansion. Mi know dat, yeah. Right. Yuh see mi have my son and my daughter deh. Yuh see when time mi ready fi work, mi send dem down a dem auntie or dem grandmother, tell dem seh mi a gweh. Mi nuh mek dem know seh mi deh a yard same way. But anyways, thanks fi carry back over. Bwoy, no sah, dem pickney a go kill mi. No, no, a nuh really kill yuh cause yuh nuh dem. Don't seh dat. Yuh fi try some way fi mek him learn, because him nah learn. Mi a talk to yuh, see mi. A so him gwaan, attitude. Anything mi friend seh, mi go ask him seh if him friend tell mi chuck off down inna one hole, if him woulda chuck off down in deh too. Mi feel seh mi woulda mek she go a Homes though. No, no, no. Homes don't change yuh pickney. Because mek mi tell yuh dis. Mi have one neighbour deh, him send him daughter go a copy. Mi warn her, yuh know. Mi warn her. And when him daughter go up deh, yuh know wah she seh? Come back and seh to him mother seh, "Yuh better mi did tan a mi yard, because him go up deh go get cucumber and di water dem. When dem want dem device charge, di water dem go charge and gi dem likkle so, so, so." Yuh nuh send yuh pickney go a no home. Di home dem a foolishness. So yuh think seh mi can tek di badness out a her now? Or mi nuh know, yuh know. 50-50 chance yuh have, yuh know. Yuh have some gyal pickney, yuh see, if dem born bad, dem bad. But some a dem can learn. Yuh haffi just knock dem. And mi nuh seh fi knock dem, kill dem. Yuh haffi just hold dem and seh, "Listen." Memba seh when yuh pregnant at a younger age, yuh know. So yuh haffi tell dem seh, "Not because mi breed when mi a 15. Dat mean seh if it come happen," yuh tell dem some story, tell dem seh, "Yo, yuh will catch it." Don't hide, and this is one thing we do, no parents. Don't hide sex from no people. Tell dem what is it. Tell dem seh, "Listen, yuh can catch AIDS, yuh can catch disease, and yuh can catch fungus." Mek up all type a story, mek dem, when dem think bout it, dem nuh bother want it. Tell dem seh if yuh feel like yuh front a jump, yuh go inna di bath and yuh siddung and have a nice cold shower and yuh tek a book and read. Yuh tell dem all a dem deh sitten deh. And sometime if yuh feel like dem bad, yuh buy dem one rose and gi dem. Yeah, mek dem play. It better dem play wid demself dan man breed dem and gi dem disease and belly. A true yuh a talk, yuh know. Yuh buy a rose gi yuh pickney since as a man him love so. And yuh cyaan bruk it out a him. Buy him a rose and seh better yuh use dat till yuh 18. Cause, mi a tell yuh di truth. Mi nuh like how Jamaica a run wid dem a young gyal. Yuh know how much pickney missing? Look pon di two fool gyal dem. Mi know, mi hear pon di news. 13 and 14. Which part under dem can fi mi big old mampy deh weh a 45? If yuh know how much hours it tek mi fi go down inna dat, mi haffi go fi Vaseline. So how dem manage? Mi nuh know, yuh know. Mi nuh know how dem tan so, 'cause from yuh mek mi lef mi last ex so, mi nuh go back again. No, listen. Mi did haffi tell yuh weh yuh ex a do. 'Cause a dat's how mi do, yuh know. Mi come round and mi chat, mi watch and mi know who is good and who is not good. I tell yuh dat man is not good fi yuh, and mi right. Him nuh good fi yuh. Look how much di man coulda give yuh AIDS. Dat dem man deh a staggy, dat dem man deh a run through. Exactly. So, yuh see yuh daughter inna seh now? Yuh know weh yuh do now? Now really, put a tight position pon him, yuh know. Yuh mek sure him nuh lef, yuh mek sure if a 3 o'clock school over, right? Yuh mek sure tell him seh, yo, nuh do no more evening class. Tell yuh teacher seh yuh waan do yuh evening class online because yuh grounded. 3 o'clock him a lef school, it nah tek him more than 30 minutes. So seh, mi a give yuh at least 4 o'clock fi reach inna yard, 'cause taxi hard fi get sometime. When him come yah, yuh mek sure yuh find out if him have homework. Weh yuh nuh know, yuh use Google. Google never dunce. Alright. Then after yuh done him homework, yuh give him food fi eat. When it ketch 9 o'clock, 'cause sometime dem seh 8:30 a bedtime, mi nuh believe inna dat. When it ketch 9 o'clock, yuh mek him shut him eye. Once a school morning, shut him eye. Pon weekend, him free fi up. Pon Sunday, 9 o'clock again. A so yuh do it. Yuh nuh punish dem wid food. Nuh follow parents. Some a dem parents deh starve dem pickney, and dat's why dem pickney go have man, yuh know. Yuh cyaan use food blackmail yuh pickney, yuh know. Because mi a tell yuh di truth, if I was a female and you are my mother and you blackmail mi wid food, seh yuh nah give mi no food because mi nah do nothing inna di yard, mi a go look pon yuh and laugh, yuh know. Because somebody out deh shall feed mi. So nuh hold no food against her. Give her what yuh got and mi going. Anything in di shop I can tek fi bring her come here? Because di last time yuh try give mi 10,000 fi find her, I don't think Arizona man, dat good. Mi pay fi it. A joke, mi a mek a trouble, mi a trouble, mi, oh, between mi and yuh. Nuh tell nobody, yuh know. Mi win lucky five. Yeah. Mi a carry one 50 grand come give yuh tomorrow. Alright. And look, girl, try mek sure yuh put glue down deh. Nuh use it again. Yeah, later. Okay. Alright. I'm gonna take off my garments. Yuh see yuh? Yuh a wicked, wicked girl. When mi hear seh Arnie and Papa use link, but yuh miss mi, mi know seh nuh miss mi, so mi know seh a man yuh a go. After mi see fi yuh father friend, mek yuh a di next one go fi her mother. That's why mi know seh yuh come back. And if yuh listen. And wah happen? How yuh get kidnapped? Tell mi wah happen. Mi a tell yuh di truth. Yuh see mi and di same girl. Yuh see mi and di same girl weh did a tell bout seh wi need fi run weh, wi waan do dat and wi mek she a follow mi. Yeah, wi go run weh. Den it end up wi go weh man did seh wi fi come. Cause him did want di girl. And wi go and him get weh him waan work or whatever. And den wi go somewhere else, cause him did a try whatever. And den wi go over di next hotel wi do a next person. Den him suppose to try kill wi, so wi jump out through window and escape. And den, fi mi father friend now see wi up there, so when wi deh come outta di bush and seh a weh wi a come from far inna bush, him did know seh a never kidnap wi get kidnap. And den him send di girl up a fi her yard and send mi down a fi mi yard. Yuh see wah coulda happen? Coulda dead after mi come back home. Yuh fi listen when mi talk to yuh. Mek sure seh yuh don't do it again. Terry, yuh know seh yuh did right, mi shoulda just listen to yuh and don't run weh. Dat a shoulda di only ting mi shoulda do. Mi go start encourage all a di pickney dem inna di community seh don't never waan run weh, live yuh life weh yuh a live. And mi go always follow yuh instruction and mek yuh help mi wid mi homework dem and supm. So, mek know seh mi shoulda listen to yuh. Yuh sure? Yeah. Look forward. Oh, no. My girl, look at it. A gyal pickney mek she inna trouble, inna problem now. Listen to mi. Go, just go and go through the door. Listen to mi. Hello. Good going. Yeah, thank you for good encouragement. Have a nice day, please. Yuh think seh mi done wid yuh yet? Hold on, mi test yuh inna so. Mi test yuh inna so. Stand up in deh, mek mi see if yuh can hold him deh. Hold up yuh head. Yeah man, yeah man, a in deh so mi a go lef yuh snacks dem. Come, come, siddung back yah so. In deh so mi a lef yuh snacks dem and dem ting deh. Yeah, and mi nah gi yuh back di phone and plus mi put tracker pon it. Yeah, yuh think seh mi a ramp wid yuh? Yuh think seh mi a play wid yuh? Yuh think seh yuh start get a punishment yet? Yuh wait, man, yeah. Yeah, welcome back, guys, to PFS Films. You know where I'm at? Sunrise Escape, private villa, Breadnut Hill, Ocho Rios. And mi tell yuh something, so quiet and peaceful. Yeah, so mi go show yuh. So now follow mi. Follow mi. Come on, let's go. Come inside. Yeah, welcome back to PFS Films, guys. Before unu watch di movie, want to check out that Airbnb, follow mi. Check it out. Very comfortable. Mi soon go on di location, 'cause di location going up on di first part, but just check out this. Alright, yuh have di kitchen here. So yuh know seh if yuh want yuh and yuh moms settle down, yuh have big fridge, di price is right, unu soon know di price too. See it deh? Nice. Follow mi. Follow mi, mi show dem wah a gwaan. And like seh a one. Follow mi. Come mi show dem wah a gwaan. Come here. Follow mi. Yuh see? Yuh cyaan get no better. No better than this. TV, AC, good comfortable bed fi woogie woogie pan. Sofa, watch this. Closet, but mi soon show di official room dem. Wi-Fi, no problem. Wi-Fi here, cable here. Follow mi again, follow mi, follow mi. Camera, follow mi. Let's go to di next room. Let's go to di next room, follow mi. Let's go. Look at di view. Natural view. Follow mi. This is di next room. Big TV. Big sofa. Small sofa. Come into di kitchen. Follow mi, follow mi. When yuh cook, sit and eat wid yuh moms. Stove, yuh nuh haffi worry. A next big fridge here. And wi have microwave. Wi nuh haffi fret, cupboard. But yuh think a seh it done? Come on, follow mi. Let mi show dem di bedroom. Watch yuh step, 'cause yuh haffi watch yuh step, yuh know, when yuh come into di master bedroom. This is where yuh have yuh AC inna dis room di same way. Mi turn on di light, mek unu see good. Nice dresser. Yuh cyaan inna di bathroom. Maybe mi nuh remember di other bathroom over di other room, but still remember now. Mirror. Yeah. I think it's hot and cold shower. Definitely, mi a try it out and let unu know, 'cause it nice. But watch it, trick, watch it, watch it. Mi never go a one Airbnb and see dis yah. Mi never go a one Airbnb and see light come in when mi can see mi clothes dem. Eh? Wait. TV inna yuh room, TV inna yuh hall. Come, but follow mi. Yuh nuh done yet so. Follow mi. Di movie soon start. Wait, follow mi. Unu have likkle patience wid mi. Follow mi. Alright, watch this. This is a nice one. God know, mi a tell yuh di truth. Yuh see dis one now? And dis one mi woulda tek when mi a come shoot movie inna Ochi. Dis yah. Because guess what? Yuh have four table, and mi woulda carry like six a wi up yah fi shoot movie right through di month. Look pon di setting. Big enough fi go some good movie. Alright. Nuh worry bout di light, di bulb dem fi install. Come inna di kitchen. Yeah. Yuh have a sink, water, can short a water. One a dem a hot, one a dem a cold. Yuh have stove, fridge, whirlpool too. And a nothing look scumpy, scumpy. Follow mi. Watch this. This is my best part of the moment. The bedroom, where we find the light switch, people? Look at this. Look at this. Eh? You tell me. AC. I don't know what is this yet. Hold on. I think I have an idea. Lord, yo. See it deh? See it deh? Mi know mi a seh, man. Watch this. Follow. Same thing. Look on this. Light. As I said before. No, no, no joke thing this. The movie soon start. So yuh nuh have to look patient with mi. Mi just waan show yuh a gwaan nice place. See it yah? Nice place. Come here, sir. Well, yuh bathe, take a shower, yuh brush yuh teeth, yuh look in the mirror, yeah. Nice view out a door, mi soon show yuh di view dem. Alright. Camera, turn on di camera to mi. So, memba seh when unu a book di room, unu mention mi name. PFS Film, Popeye, One Dan. Yuh nuh done yet, so hold on deh, stay tuned.